Okay, ka vun live cang lai maw? Tari chikat te ready ka vun te la. Zeimalo te hi a dongh tiang vun kal ta seh. Setting up your oh, Ready ka vun te la. Okay. Paris nga cang. Okay, ka pa siang na zeimalo khi a echo ngai. Okay, ka vun ta. Okay, okay. Ka khen ta. Ngah cang, ngah cang. Okay, kan thok hna ma si cun. Ramchung ramleng ummi u le nau hna nan dam cio lai tiah ka ruah. Tuzaan nan host caah Paris Sangbawi keimah ka ṭuan lai. Rungtlang au thawng in lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Zanlei ah live a kan zoh khawhmi zapi nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A hramthok in a donghnak bik tiang nan kan telpi ding in kan i sawm hna. Kan hnu zarh ah thawngpang chia pakhat kan theih ṭhan i Hakha CDF kan ralkap pathum nih an nun a kan liamtak. An min hna cu Salai Kilkam, Salai Daniel le Salai Biak Lian hna an si. A kan liamtakmi hna an chungkhar hna Bawipa tu nih in hnem ko hna selaw nan ngaihchiatnak zong kha kan i hrawmpi ve hna. Tutan kan dohthlennak ah hin kan tei hrim lai ti ruahnak kan nei. Kan dihlak tein hin lungṭhawng tein dirṭi ko hna usih tin kan sawm ṭhan hna. Atu naite ah kan liamtakmi kan ralkap hna pathum zong hi an hawl te zong si hna seh, an innchungkhar zong si hna seh, an tha cu chia ngai le mah caah khan mipi kanmah hrimhrim nih hin thazaang tampi pek kan hau hna. Phaisa lei zong in siseh, hmurka lei zong in siseh, thazaang tampi pek kan hau hna. Mah kha pe ṭhan hna usih tiin kan sawm ṭhan hna. Tuzaan ca tuzaan caan ah bia kan bia ruahnak ah kan sawmmi cu Pastor Reverend Zam Mang Mual Cin si i na kan telpi mi cung zong kan i lawm tuk. Culawng si loin tuzaan ah special in hlasak ding ah Ngun Za Hniang Mai Ngun Za Hniang kan rak sawm ṭhan i a kan telpi mi cung kan i lawm tuk. Mai Ngun Za Hniang an naite ah CYO Indiana Super Show ah idol zuamnak hlasak zuamnak ah pakhatnak kan ngahpi ṭhan i na cung zong ah kan i lawmhpi tuk tiin ka kan rak i chim ṭhan hna. Atu cu a hmasa bik ah bia ruahnak kan kal hlan ah theihternak vun tuah ding in kan sawm hna i Reverend Reverend Zamang Mualcin kha kan vun sawm hmasa. Laitlang na khua tu lio na ṭuanmi a hlan lio na rak ṭuanmi zong siseh a si khawh si cun na innchungkhar tiang mah kong zong na kan chim law tiin kan duh ngai ko. Kan rak sawm ṭhan. Ka lawm ka fale le ka naule hna miphun ca khua ca ram ca hmunkhat te i kan pa farual van dirnak caan te Pathian nih a kan pekmi hi a sunglawi tuk hringhran. A kan zohtu kan miphun hawi vialte zong Pathian min in nan kut kan in tlaih hna. Atu ah serem lo ngai i khua nan saknak a sau tuk cang nain a rauh hlan ah hi ralhrang hi kan tei ko lai caah kan thawpi kan chuah deng ko cang ti te kha thazaang van pek kan duh hna. Keimah ka min cu Zam Mang Mual Cin ka si. Ka chuahnak ka khua hi Vantlang khua a si. Halkha in chuah lei kal ahcun Kawl lei ah khin kanmah kan khua pin khi khua um ti lo. Khua hriang kong te i rak chuakmi le ṭhangmi ka si. Kei hi kan khua tang riat tiang siang ka kai, tang kawl le tang hra Halkha ka kai. University kha Rangoon ah ka kai, Innsing Bible sian ah ka kai. I sawm ku 89 ah khan Singapore ah training ka va kai ta. Kum 1992 in America sianginn kai dingah ka rai. Hika hin khua kan sa lan ve. Ka nupi cu Ni Nawn Mual Cin a si i Saci Bawi Hu i a fanu upa bik a si. A pu cu Reverend Sang Fen timi kha a pu si. Fapa pathum kan ngei. Atu hi ka fapa upa bik Vanram Hu Mual Cin le a innchung nu Biak Cerchin Mual Cin an inn tein atu hi kan topi hna. Ka fapa hi software engineer si. Computer science engineer kan ti lai cu. Cun amah a von chang hi US Army ah sergeant a si. Atu ah hin US Federal Custom Agent Law Enforcement ah US Mexico border ramri ah rian a tuan cuahmah ve a lai pa cu. A hniang pa tu hi university kai cuahmah lio a si. Dallas Texas ka phatnak hi kum 30 bak te si cang tu hi. Hi hika hin khua kan sa, inntung kan bunh, Pathian nih thluachuahnak rel co lo kan pe. Hika Chin Evangelical Baptist Church of Texas timi ah senior pastor ka ṭuan cuahmah ve ti te kha a tawinak tein a cucu kan tuanbia te cu si. Louisville, Texas, Dallas si Dallas khua he aa pehmi Louisville khua te ah khua kan sa ve hna ti te kha ka von thei tuk na ka lawm. Kan i lawm tuk theihter na rak tuahmi cungah atu na fale te kong siseh tlawmpal te na van ka chim i maw na fapa le te zong tu he an dirhmun he a ṭha ngai mah ca khan kan i lawmhpi tuk ting ka rak chim ṭhan duh. Atu cu hniang hniang kha theihternak tuah ding kan rak i sawm ṭhan. Nangmah nih na duh ning pawn khan theihternak rak i tuah law kan rak sawm. Kei ka min min hi Ngun Zin Hniang ka si in dawtnak in Hniang Hniang tiah kan au. Um, kei ka khua cu Hmungtang a si. Ka nu le ka pa he ka pa a min cu Ngun Chom a si i ka nu min hi Hoi Vang a si. Unau pasarih kan si. Tu hi um, IU ah kum thumnak college a kai dingmi ka si. Mah vial si seh. Okay, kan i lawm tuk. A si cun theihternak naite kha um, ka van chim bantuk in cun idol ah cun pakhatnak cu na van ngah i mah kha na ngah tikah hin na thinlung te pawl hna zei bantuk in dah naa nuam deuh ma zei zei na thinlung na feeling kha zaangfah tein na kan share ta law kan duh ko la. Um, pakhatnak um, thong an vun thanh lai hrawng ah khan zeitila khi ka rak nervous ngai ka thin kha rak phang pah ngai. Na minung pahnih a rak zuammi kan si ko natein khan um, natein khan zeitila uh, teinak cu Pathian kut cungah um tin kha ka vun fian e ma velo pakhatnak a vun kan au zong ah khan oh ka ka a chuak sa bi cu Bawipa min thangṭhat ko seh tin khan ka hei ti e zeitila ka ka nervous nak khi a vun a vun ṭha ṭhan dih. Kan i lawmhpi tuk, kan i lawmhpi tuk. A si cu a donghnak bik question te ka van ngeimi cu atu tlangval pawl tam ngai zong nih kan zoh lai ti ka ruah. Atu hi na single lio si ma zaangfahnak te na kan chim ta law. Oh, si, single. Okay, okay. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. A si ahcun nan pahnih ning nan pahnih cungah an theihternak tlawmpal te nan van tuahmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu biaruahnak ah kan kan kal kan len hna lai maw? Biaruahnak ah atu question ka ngeihmi hi cu pastor pa Zamang Mual Cin caah a si i pastor pa a hmasa bik ah Kawl ralkap a chiat hlei khunnak pathum tein zaangfahnak tein na kan chim ta law makha kan duh ko le. Mah tluk a chiami Kawl ralkap an chiatnak i phun thum lawng chim cu a zeizawn dah ka van chim lai tiah. Mirang chan ah hin Burma timi cu British Crown of Asia British i British cozah pi Asia an sui luchin a si tiin vawleipi nih rak theihmi si. Independence kan von lak hnu zong ah U Nu nih 48 in 62 tiang hrawng kha van kan hruai a cu chung zong ah cun Asian Rice Bowl tiah vawleipi nih rak theih si. Ei ding bar ding nun timi hi a rak nuam tuk ti a zei paohpaoh te hi rak nuam tuk. Shopping hmanh ah hin Thai minung te hna khi shopping ah Rangoon ah an rak ra ti si cu. Bangladesh ke hlan ah East Pakistan ti rak si atu Dhaka hrawng Chittagong hrawng i mi ngei deuh paoh khi shopping ah Rangoon ah ra ti si. Malaysia zong khin rak ra ti si cu. Akakasi bordering countries pawl nih rak tlaihmi ram nuam ti i a min rak thang bakmi si. Cu tluk i vawleicung pi mi kip nih rak uar ve mi ram ti cu dakaw ralkap nih uknak an van lak ciammam hi. Ralkap nih cun warehouse zeitindah ran a si ti zong an thei ti lo. Business zong an thei lo, politics zong an thei lo, zeihmanh an thei lo. Meithal kah dah ti lo ah ralkap nih ṭha te an theih mi um lo cu. Ngandamnak lei ah health care ah a tla, economy ah a tla. Mah tluk hi Mirang chan in, Unu chan in vawleicung i ram ṭha timi cu vawleicung ram sifak bik ah aa chuah ko. Acucu ahohmanh mawhchiat ding um lo. Vawleicung ah sifak bik kan i chuahmi hi ahohmanh mawhchiat lo, ralkap bak mawhchiat ding a si. Ralkap cozah anmah ruang bak si ko. An thluak chungah ngandamnak kong he pehtlai in zeihmanh theihmi um lo. Education he pehtlai an theihmi zeihmanh um lo. A kha vialte kha dawkaw anmah nih an tlaih hrawk, an tuah hrawk theih tung loin maka kha si. A zei paoh te tla, economy ah tla, anmah ruangah vawlei cungah ram sifak bik kan sinak cu ralkap ruangah a si. A pakhatnak. A pahnihnak ah education ah University of Rangoon timi cu the best university in Peninsula rak ti si. Ani hin ahcun Southeast Asia tiah Kawl cang Peninsula timi cu. Rangoon ah hin dakaw further study an rak ra tawn cu. Atu cu kanmah tu Bangkok ah kal kan hau, Singapore ah kal kan hau. Education zong ah ralkap nih cun a zei education khi dah ṭhanchoter cun va thiam hnga mang. Mi kan tluk ti lo. Kan nu hrinnak in Pathian a kan sernak in thluak a chiami kan si lo cu. Asinain military government nih mess up a tuah ruangah education tla tuk. For example, tahchunhnak ah Rangoon in MBBS medical doctor degree lami khi khuazei ram hmanh ah hman an tlai lo. Atu ah hin kanmah hi Texas i Houston thlangka khin Huadran timi khua Dr. Huat Zamang le a nupi Dr. Molin um. Dr. Huat Zamang cu America ah sianginn a kai ṭhan caah khan ka hin a practice khawh. Kawlram ah Dr. Molly cu min a ngei ngai ve mi a si ko nain a upat deuh hnu i rak phanh ve tikah khan hika khan a continue kho ti lo, a peh zulh kho ti lo i MBBS degree pi cu ti cun vanpang ah tar sawsawh ko. Zei ruangah ralkap nih pei education cu very poor quality an chuah cu. Hman tlai lo degree an kan pek zongah catlap tlap khat khi si. Hika chungah hin fimnak an kan rawt khawh ti lo. Catlap pakhat an kan pek mi kha kan i tar i catlap a ṭeh ah khan cun a dih. Cucaah cun economy zongah completely collapse a si. Education sector zongah collapse a si. Cun mipi sawhsawh i kan nunning vialte kha military cozah nih government nih unemployment issue zeitik hmanh ah a chim bal lo. A chim ngam lai lo cu ta. Rian sok ding um lo cu. Mah tikah an hin hoi hna cun anmah ruangah lo thlawh in lei tuah in aa cawm tawnmi vialte lei chungah rian an ṭuan ngam ti lo, lo an thlo ngam ti lo. Ei ding um ti lo cu tu hin. Rawlṭam in um cu atu hlain ta ya hrawng Thanripin hrawng Rengku nih Rengku nih suburb kan ti lai cu khi a khukiang kap hrawng um mi. Chungkhar tampi cu buh chumh ding an ngei ti lo dakaw innpa sinah nan buh hang te kan nih kan dinter ko tiah buh hang hal in a vak men tampi cang cu. Zan ah mei in an i van i zu in kawl, rul an kawl ei ding ah. Atu ralkap nih uknak a thar i an laknak hi kum khat le cheu khan hrawng a va si. A hi chung ah hin a cu tuk cun rawlṭam te hal in minung UN nih i khi a hoi ruah ning ahcun not less than 14 million people a ti. A cucu nihin ah hin rawlṭam ti hal in um cang te. Next year kong khi khum vei kong khi khuaruahhar chinchin si cang cu. Lei chungah rian an ṭuan ti lo hnu ahcun zeidah khum vei ca khi zeihmanh ti lo. Reserve, food reserve kha rawl reserve kan i chiah. Thing khum vei ca vei chin ca timi kha a um ti lo tluk si cu. Cucaah cun mipi rawlṭam tihal in ngakchia zei thei lo tiang zong rawlṭam tihal in an um dih nak he zeihmanh a thiam lomi nih a thiam bantukin angki hring uniform i hruk zau i hika hrawng ah bo i bengh hrawng kha vei fim ngai le thiam ngai hrawng ah an ruat i taktak ah zeihmanh thei ṭung lo. Cucaah cun mipi an rawlṭam an hin an rawlṭam tuk cang. Anmah ruang ah si. Rawlṭam cu har tuk e. Nikhat rawl ulh hmanh khi rawl kan ulh cu kanmah duh in kan ul. Ei ding um lo ruang i rawl ei lo timi cu har tuk dakaw. Rawlṭam mi an tam tuk cang ngaihchia si. Every sector Kawlram ah collapse a si thluahmah cang. Asinain kan tei ko hna lai caah rebuild a ran khawh nain kan van tuahpi te hna lai cu si lo mei? Acu phun thum te cu acu phun thum te cu hi na ka halmi cung khan ka von in leh. Okay, kan i lawm tuk bia na kan lehmi cungah nai bia na kan lehmi zong in khan thil a tam ngai maw na kan fianh than atu keimah zong siseh mino tampi zong nih hin atu Laitlang lei zong siseh Kawlram lei kan history zong siseh maw ma cucun a little bit of facts khi thil kan herhmi kan theih herhmi tete tlawmpal te nan van kan chim e kan i lawm tuk tunai van chim bantuk in khan no less than 15 million man ti kha mah kha khan na van chimmi million 15 million ca minung ca a tlawmmi si lo cu maw mah kha zong kha tha tein van tuak than cu ngaihchia ngai seh ma 15 people 15 million minung paw tam em tin thal in um lio cu amah cu ngaihchia um ngai atunai kha Kawlram ah hin minung he 55 million people he an um an te e ma cu cu 20 20% 20% hrawng cu pawṭam an um tinak si lo cu maw ngaihchia ngai seh kanmah hrim ne maw thazaang tampi kan chuah ṭhan hau timi kha na van kan chim na van kan fiang ter kan i lawm tuk atu nai na van chim bantuk in cun vawlei atu kan Kawlram he kan dirhmun hi cun sifak bik ram he kan si cang cu maw GDP minus 18 deng a piah cang mah tik he a sau a kal kho lai ti na ruat maw ma cun na hmuh ning tete tlawmpal ten na kan fian ta lo kan duh ko le Sifah hi ralkap cozah nih an ti khawh bikmi cu mipi cung i sifah tlunter khi si ko. Sifah hi a ziak zong kan riak pah lei cang bantuk. Sifah kan ziak cang te. Kan ziak ngai cang bantuk khin a um e. Cucaah cun minung ngaingai hi Pathian nih hin rawl lo ngaingai kan siang tawn lo hi te. Cucaah cun a har kan har tuk ko. Malnourished khi a sa har a chuh mi cu kan tam tuk te lai. I asinain pakhat le pakhat Kawl zong hi Kawl mipi hi vawlei cungah hin the most generous people te dakaw min an ngei ve cu an biaknak ca ten hai an hlut ning cang zoh tikah khin an biakmi cu zungzal a nungmi Pathian an va theih lo zongah an biaknak he pehtlai in sifak santlai lo hna ca i pek timi khi an siang ngai i a biapi te an phungki pawl tawlrelnak hrawnghrang khin an ngeihmi nih khat te i cheu i vorh te khin thiam ngai ve. Hi cucaah cun anmah Kawl pawl kha hi kanmah nakin an cei deuh te lai. Kannih hi Pathian nih kan ton te hngami hi tuan in a rak kan hmuhpiak chung tikah Laimi Chinmi dirhmun in chim ahcun vawleicung ram a ṭhatnak bik Australia, New Zealand, America, Canada, Europe hei ti phun ahhin minung tam tuk keimah ka ruahnak ahcun more than 100,000 Chin si i Western Europe, Australia le New Zealand, Canada le voi ah hin a kan phanter te America a kan phanter cang te ka ruat. Vei zong hi Malaysia ummi zong hi Kawlram i a ummi sinah cun ruah ṭha an cang. Atu Malay ah hin 50,000 hrawng can um rih rua tiah ka zumh. Ram thumnak ah hin not less than 100,000 thong zakhat nak ṭum lo hi ram ṭhatnak ah kan phan tiah ka ruah tikah miphun dang sinah cun zohchian kan um lai lo. Zeicahtiah Pathian nih tuan tein ram thumnak a rak kan phanhter hi sullam a rak ngei. Tahchunhnak ah nan ka hal rih lo nain Mizoram lei ah kan u kan nau a zammi te hna kha ram thumnak a ummi an fale nih Western Union in dakaw ṭha tuk in phaisa an kuat hna i exchange rate kha amah le rate ning tein hi Laimi nih phaisa i kuat i tlawmpal a kuatu sinah tang pah ti bantuk um theng lo khan khi kha le khin dollar 500 hrawng an kuat ahcun khi kha lei ah khin duhtawk bak khin an dum ko i ah ziah mei he kan lek kan zamnak tiang zongah Pathian nih a kan a kan khetnak pei a lang hi ti khi cun voi i ummi pawl tete zong hi IDP camp ah um e hei timi pawl le vei zong hi ka ruah tikah hin Laimi innchungkhar khar ah a bikin Hakha Township le Thantlang Township chung i a ummi khua paohpaoh in inn khat ah pahnih deuh pathum deuh a tlawm bik ram thumnak ram ṭha ram ṭha khua kan sa dih. Mah kha vialte nih khan khuachung i zohtu khenhtu a ngei lomi a harmi hna kha kan karceh khawh tuk hna, kan bawmh khawh tuk hna. Cucaah cun Min Aung Hlaing nih a tuahmi thil hi nih hin a hninh lo bikmi cu Laimi kan si lai ti hi a ruang cu Pathian nih a luan ciami kum 30 hrawng in ramṭhatnak a rak kan phanhtermi hi ka fale nanmah zong ramṭhanak te nan ummi kha tuzan hoi hna nih kan aupimi nih hin dakaw hi rawlṭam ummi zong rawl te pek hna lai i tihal ummi zong ti te pek hna lai cu hriamnam i herhmi zong hriamnam te pek hna lai cu cucaah cun Kawlram pumpuluk ah a okay bik hngami cu Chin kan si. Khrihfa kan sinak hi Pathian a zummi kan si caah Jesuh Khrih a zummi kan si caah khan kan Pathian kan zumh bantuk kan Pathian a kan philh bak lo timi cu kei cu nihin ni tette khan ni bak si te ruat ko cu tette khan ni bak si. Kawl rawl a hong phanh lo zongah India rawl khi Mizoram lei kan lupi khawh lai. Cucaah cun cucaah cun Thantlang myone tampi cu Thantlang in khatlei paohpaoh cu liberated areas ko cang cu. Ralhrang zong pakhat zong a mui hmuh ding um lo, palek zong an mui hmuh ding um lo, liberated areas ko. A khi khi kan nih nih India lei ti la rawl kan lupi lai i a khi ah khin hram kan khuar lai i Paletwa lei ah a herh ning kan kuat lai, Mindat lei kan kuat lai, Kanpalet kan kuat lai, Matupi lei kan kuat lai, Halkha kan kuat lai, kan kuat khawh dih lai. Cucaah cun atu ah hin Kawlram chung miphun lakah a okay bikmi Chin dong kan si. Cucaah cun atu bantuk thil kan ton zongah hin ṭah caan ah a herhnak kan ṭap ko lai nain Pathian sinah lunglawmhnak chim hi kan philh lo ding bak a si hi ta ti hi vei zarh thlakhat chung khi ka lei nai i ka va tun kal ve tikah sining ka va zoh tikah khin oh Pathian thawng in kan okay ko ti hrawng te khi kan ha ngam. Na ka hal mi kan let man let lo dek. Na ka leh ko, kan i lawm tuk na kan leh piakmi cungah. Tana na van chim bantuk in Laimi kan sinak hi cu mithluachuak bak kan si. Laimi kan sinak, Laimi ka simi he ka lunghmuih tuk tin ka rak ti ko le maw ka le zong ka rak chim than duh ve. Comment zong nan rak chim len mi cu kan pa Reverend Zam Mang he miphun a daw bak mi si tin an te tunai bia na van leh mi le na van theih mi na fimnak na van kan cheuh mi khan zeitluk in na Laimi na miphun hi na dawt hna timi kha a van langhter kan i lawm tuk na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A si ahcun question a dang ah kan Dari Paris chikat te ke ma ka tan ta la atona kha ka phit mi te um ya. Atunai Paris in an hal lio khan zemalo pastor pa pakhat te zemalo kan pa Dr. Hre Kio kha kan rak sawm hi ka hen tu tunai Paris an hal mi kha pa ar hal ve ma cha rak le mi cho Kawl cozah an chiat tuk na pakhat ai puan tuk na kan chim mi cho ama kha amin kha hmai Reverend tia jeng tale wedding pakhat ali tha ding si te ma khan Reverend ti amin hmai a thi mi ti kha Kawl ral bawipa na phiuh piak ma ka huat tuk i ma ka kan chim bal le Kawl ralkap chinnak kha tunai na vun chim mi ah khan chim bantuk an chinnak kha tam tuk i ma la khan a vun phik mi a tel timi te kha Khrihfa mi hna tu bantuk kan pa le kan nih Khrihfa mi cun pastor te kha kan upat mi hna an si ma bak kha a ka phiuh piak te thin hung ngai timi te kha ka vun share ve ta ka lawm kar la ka lawm Paris. Eh kan i lawm tuk na kan share piak mi cungah. Okay, si cun a dang question ah kan lut le e atu lio Kawlram kong ah hin ramdang lei nih UN zong siseh US lei zong siseh dangdang ram a si ah zeitluk in dah zawnruahnak a kan ngeih ti hi na hmuh mah he pehtlai in zaangfahnak tein na kan na duhmi paoh kha zaangfahnak tein na kan chim ta lo kan duh ko le. Ramdang nih hin bawmh an kan duh ngai ko. Nain bawmh awkah kan har ngaite. Zeiruangah ti ahcun atu hi Ukraine issue le Kawl issue hi aa dang. Annih cu foreign invasion Russia nih a luh hnawh hna. Kannih cu kanmah le kanmah kan i ṭhua hna ramchung mi. Civil war a si Kawlram cu. Kha tikah khan Ukraine khi ramdang mi nih i bawmh ding ah a rem ngaite. An president hrimhrim nih a kha bantuk i Ukraine a bawm duhmi pawl caah khan innka kau pin on cu. A cu lio ah cun kannih cu innka a phittu an ko ralkap cozah an si cu. Tahchunhnak ah kanmah CBC USA AGS ka tuan lio ah khan Peace and Justice Committee kha keimah nih ka chair, keimah nih ka hruai. A kha khan American cozah sinah bawmhnak a phunphun kan hal. Kanmah kha direct in lu kan thiam lo hram thok ahcun makha tikah America i NGO minthang pipi pawl kha Malen a rami nan si caah LIRS hei ti bantuk te hna Church World Service hei ti te hna Catholic Charity hei ti bantuk te hna kha nan theih dihmi si. A kan hna pawl kha US cozah sinah biatak te lut zau i US cozah nih grant a pekmi hna an si tikah a luh an thiam. Zeitindah American bawmhnak phaisa pi hi hi va i tin co khawh ve a si timi lam kha an sinah khan kan cawng hmasa an kan chimh an kan ruah hnu ah khan he tiah kan lut i USAID bawmhnak hoi hna cu kan hmuh ko cu. USAID bawmhnak hi annih American cozah rianṭuan ning cu anmah nih delivery an tuah lo. Phaisa a cuzat tu ti an sengsen mi kha UN agency pawl kha an tuahter hna. World Food Program kha UN rianṭuannak ah aa tel ve mi si cu mu. A kha kha Rangoon ah khin an um ve. USAID bawmhnak kha Rangoon in Laitlang lei a hon kaipi ko cu. Asinain Mindat lei, Kanpetlet lei pawl ramtang nih an zaam khawh ka hrawng a si tikah khan ralhrang pawl nih ramtang ah bawmhnak ei le din bawmhnak si le cam bawmhnak vialte kha ramtang ah kalter an sian ti lo. A cu bawmhnak cu American bawmhnak cu thilo nung lo in kan cawl hnawhmi cu pokpalawng ah dawkaw ah chuah cu an kan bawmh duh lo si lo an kan bawmh ko an kan bawmh ko nain Min Aung Hlaing le a minung pawl nih an block dai ko cu. A hnu cu an kirpi atu hi Pakukhu khua aa pong dih ko. Pakukhu khua atu hin tor le cheng in an pang ko. Kati khan a si mi nih an kan daw lo va ti zong ah khin an kan daw lo si lo. Cun khatlei khel in ruah awk ummi cu American cozah caah hin America hi Kawlram kong ah hin biatak nawn in mit hmuh ding hrawng khi lut seh law American ralkap thonghra an phanh lio ah Tuluk ralkap ting khat kha an phan lai. Zeicahtiah cun bordering country kan si cu China cu. Makha caah khan America nih i Kawlram kong a handle ah hin ralrin taktak a handle hau. Tuluk he Kawlram ah confrontation va ngeih ding hrawng, va i ton ding hrawng kha cu American caah khan a hrawk ve hrim lo cu. Zeicahtiah cun super power si ve mi China he China le Kawlram chungah a luhnak sau tuk cang. Kawlram business vialte cu Tuluk kut ah um dih ko cu. A kha tikah khan luh a duh ko zongah blind pin luh awk tha lo. Ka kan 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 fian awk a si. Makhati va luhnak ding caah khan American ca hin America ca hin Burma timi cu zeihmanh si ve hoi lo cu. Ka dang ram ah a lu te zen cu interest at an ngei cu. American interest kha tahchunhnak ah Kuwait, Iraq nih a rak lak lio ah a va khamh bak cu. Zeicah crude oil reserve pei Kuwait vawlei tang ah cu tor rak um cu khakha khakha dawkaw America nih a kal hnawh mi si cu. A Kuwait minung taktak kha a dawt tuk hna ruang ka rak si lo cu. National interest timi kha rian an tuan paoh ah hin ruah hmasa lengmang hau. Makha te kha Kawlram nih khin American cozah pi nih i interest tuk hnga ding thil tu kan ngei lo cu. Cei lunghring kan ti lai. Mirang nih zeihmanh an care lo cu. Tuluk le Japanese le Korean hrawng lawng kan duh ko cu cei thei ti hrawng cu. Kawlram in a chuak mi thil le ri khi American market ah a zeipi khi American cozah pe nih a hrawkpi hnga ding in thil kan ngeihmi um lo. Makha tikah American nunnak le ngaihchiah tor le cheng hmang zau i va luh awk ah khin Kawlram cu a tlak deuh vak lo cu. Cucaah cun a khakha kanmah zong nih theihthiam a hau. Nizan ti ni ah Baptist World Alliance meeting Birmingham, Alabama ka va kai ta. Ka va kai ta i agenda khan Ukraine kong an telh bak. Makha khan caan tawite ka ngeih chung khan zia vawlei cungah the largest Baptist population cu America si. The second largest Baptist population cu Brazil si. Burma hi the third kan si. Khrihfa sawng kan si lo, Baptist lawng te ko kan tam cu. Hi tluk hi kan ai kan hrang thawng hi nan hoi thei ko lai si kaw. Tha kan nan campiak ti vial lawng hin ma nan dong ko lai. Nan kan zuan hnawh lai lo maw tiah ka va challenge hna. Ka ti mi hna cu First World War ah British colonial military nih kan pu Chin le pawl kha German ral doh dingah an rak kalpi hna. Nan sinah hin First World War zongah ral a domi kan si cang. Second World War hoi hna cun biatak tein Japan pawl a domi ahcun Chin le Kachin le Karen pei nanmah lei in kan nunnak tampi pe in kan pu le cu ral nanmah cun rak do cu. Atu hi leiba nan kan cham caan a si tiah leiba ka cawh hna. Atu atu i nan kan dirpi ve lo ah zeitik ah khin dah nan kan dirpi lai tiah ka chim ve. An kut zong kan hoi bek nan thei par par lai lo cu thei ve hlah. Khakha Baptist taktak hmanh nih dakaw Cu tlukpi mithmuh kuttongh ding i van hmuh ding hrawng in an kan zuan hnawhmi chim ding um rih lo cu. Cucaah cun khi kan umnak kan location zong nih a ngaih lai. India lei in luh a hauh tikah India cozah cu an Prime Minister cu Modi khi nationalist a si. Hindi biaknak, Hindu biaknak pinah cun Khrihfa biaknak le Muslim biaknak pawl cu atu khin har ngai te. Biaknak lei he pehtlai in cun refugee ne hmunhma zong ah India khi UN ah amin a thumi si lo tikah hi India cozah khi ram nganpi dim anmah nih cun vawleicung democracy ram ngan bik te an tan an tin an ti nain anmah nih tampi bawmh cu chim lo ramdang bawmhnak hmanh nanmah nan ram ten kan luhpi lai ti awk ah hin biatak tein lobby tuah a hau pawl khi an si rih i cucaah cun bawmhnak timi hi cu i bochan lo tein ramdang ah Pathian nih tampi a kan phanter ko mi hi nanmah nan kut nan ke tein hi ral hi tei ve ko u tiah tuan biadawh tial ve ko a kan ti ti lei hrawng kei cu thazaang kan lak awk a si ko ti te hi ka ruat. Ni ba hal mi kan let ma? Oh, na ka leh a tha tuk, na ka leh mi le na leh mi lei zong a tampi zong na van add chi a tha tuk. Atu nai pastor pa na van chim bantuk in khan, pastor Zamang na van chim bantuk in khan, bawmhnak hi cu kan hngah hin cun thil tam tuk hi cu kan phan kho lo mah ca hin atu kanmah le kanmah atu he thazaang tampi chuah in i bawm ko si timi kha ka van nolh than duh ve. Tunai zong na kha bia na chimmi pawl nih khan ka lung tampi kha kan zim lo khi thil ka theih lomi pawl siseh maw ka theihter chap rih e mi kan khah peng hna si cun kanmah tein cun kan thangcho kho lo cu maw comment zong refugee zong an la duh hna lo e ti zong kha an chim refugee laknak caan khan kan Kawlram te kha cu tha tein kan tha tein kan thlenter khawh a si ahcun refugee zong kal zong kan hau ti lo kan Kawlram te zong cu aa dawh tuk e anu um a nuam tuk mi cu maw ram mi ram dang ah va kal len e rian va tuan len lo in khan kan Kawlram te ah um hi a nuam bik mi si ko mah ca khan kanmah tu nih kan thazaang tampi in rak chuah ṭhan ko seh tin ka rak bia kha ka van nolh duh ve. Atu cu kan i ngaih cio lai tiah ka ruah. Atu cu solo sa ding in khan kan hniang hniang kan hlasa ding mi kha kan rak sawm ṭhan lai. Hniang hniang zaangfahnak tein solo sa ding kan rak sawm. Ruahchan awk a ṭha lomi a hmun lomi leicung nunnak hna hi hmaipanhnak cu ṭahnak ni ah zulh ṭheo. Siseh Bawipa na dawtnak hi kaa hngal ko. Na kut chung ka um ca ka hna hnga. Vailam ah misual kei caan na pek i Thinlung an thinlung ah pei an su. Zebantuk dawtnak hi lei ah a um lo. Duhlonak lei sihmanhseh ka lawmhnak a tling. Ka ap lai khamtu ka mi vialte thei hna seh. Ka thangṭhat lai, ka khamtu Bawi, zungzal in zungzal tiang. Misual bik mi keimah hna, nunnak bik tiangin a ka dawt. Zei nge a si ko nan nih a poi lo dawtu ka ngei. Bawipa ka lawm, thluachuah rel cawk loin na ka hruai i na ka kaltak bal lo. Zumhawktlak na sinak cu lianhngan hringhran. Na velngeihnak cu kei ca a za. Vailam ah misual kei caan na pek i Hing an thinlung ah fei an cu. Cu bantuk dawtnak hi lei ah a um lo. Duhlonak lei sihmanhseh ka lawmhnak a tling. Ka aupi lai khamtu ka ngei, mi vialte thei hna seh. Ka thangṭhat lai, ka khamtu Bawi, zungzal in zungzal tiang. Misual bik mi keimah hmanh nunnak pek tiangin a ka dawt. Zei nge a si ko ngan nih a poi lo dawtu ka ngei. Vailam ah misual kei ca nunnak pek i hing luchin an thin nan hal ah fei in an chuh. Cu bantuk dawtnak hi a um lo. Duhtlinlonak lei sihmanhseh ka lawmhnak a tling. Ka aupi lai khamtu ka ngei, mi vialte thei hna seh. Ka thangṭhat lai, ka khamtu Bawi, zungzal in zungzal tiang. Misual bik mi keimah hna. a thiam bak comment zong ah aw a thiam tuk e ngaih nuam tuk nan rak ti len kan comment kan comment mi pawl zong nih maw thiam tuk an rak ti leng hniang hniang he naite zong ah kan u hniang hniang zong hla kan rak sak piak than i maw Rungtlang au thong ah hin atu zong nen hniang hniang bak nen hla kan sak piak than e ma cu cu hniang hniang timi mi paoh he tha lawng te pen rak si ko he tin ka rak hmuh than ke ma zong fa fanu hna ka neih ve tik si cun maw hniang hniang tin ka fanu hna ka rak sak than ve te le a thiam tuk comment chungah a kan ti than mi cu hniang hniang le Paris unau man nan si a kan ti e kan si lo unau cu kan si lo hawikom lawng kan si maw ma cu cun Ceuvan par pa zong nih tuzan Hakha CDF tlangau in nan chuahpi mi nungak pahnih cu hodah a dawh deuh hnga tiah nazi cheu chung ka buai cang a rak ti e. Na buai chung nazi cheu chung na rak buai chung khan atu zial lei zong in khan phaisa kha rak donate ve tin kan rak i sawm than na buai chung cuahmah lio zong khan mu atu a tampi ne zial phaisa zial phaisa kuatnak he zeidah si tin an rak te atu kan pasiang kung e a hnu lei a background zong ah rak tial than ko he zial number zeizah in dah phaisa nan hlut khawh timi he 704 794 7628 timi rak sa ko he atu kan pasiang kung na background a chiami hna pathum zong nai te CDF Hakha ralkap a kan liam takmi pathum zong an si than i maw ngaihchia te an si an mah min nam hna cun he mui dawh dawh lawng te an si an pam ngai cu maw na tein an ram miphun an dawt caah a ram miphun an dawt caah maw an pumpek tiang in ral kan dohpi mi he thazaang tampi nan na lak than lai ti ka ruah mah caah hin a si khawh tawk in phaisa kha rak hlu u law an an hawi te zong si hna seh an cun an innchungkhar zong si hna seh thazaang tampi an rak pek than hna lai ti kha ka rak chim than duh. A si ahcun biaruahnak lei kan kal than ko lai maw atu chung bia kan ruahmi hi cu a tha ngai tiah ka ruah tu ni bia Paris kan ruahmi. Tlawmpal te ke update ka van tuah ta lai maw? Okay okay nang na rak tuah ko Phaisa ne. a rak lut mi pawl kha um i update ka van tuah ta lai ka lawm. Se atu nai zong Paris ne van chim cang ko i kan Zelle number khi keimah kan hnu le ka chiah te khan a zeng te lai cell phone cha fa te lai a real har pa rua ka keimah computer ka luh cha khan a vun ngan da ka ruah sual i 704 794 7628 salai i tuzan i phaisa nan rak rawn mi tete hi tu i kan ram ca kan Hakha khua kilvennak ca nunnak a pemi hna kan ralkap tha pasal tha hna ca an kaltak mi hna chungkhar ca khan te kan kuat hna lai timi te kha van chim ka duh i Paris nan sawm hna bantukin tuzan ah kan zohmi vialte nan tam ngai zei kan ti lai nan sia nan si khawh tawk cio kha rak kan rak ṭheh cio timi kha keimah pumpak zong kan sawm hna. I tuzan i phaisa a rak rawngmi pawl kha nan min ka vun chim lai kan i lawm tuk timi ti kha vun chim ka duh hmasa ka chim hlan ah Chan Lian Mual Cin ti si dollar 100 a rak rawn kan i lawm tuk. Cun tuzan i biachim kan sawmmi kan pastor pa hi a caan vialte a kan pek pin ah dollar 200 bak a rak rawn kut vun bank piak ta seh. A hlen re thei mi si ti America cu can pek khi foi lo mi si ani hi can tampi lak Khrihfabu ca khua ca ram ca rian tampi lak in a vun kan tenh pinah bia tha tha chim pinah phaisa snih bar put ca kan hlut ca kan lawm timi ti vun chim ka duh. Cun Benjamin Za Thang Hakha nih 300 a rak rawn ca kan lawm tuk kut van bank piak ta usih. Cun North Uk ti si vantlang ṭhiamṭhiam pastor pa te khua si dollar 100 rak rawn ca kut vun bank piak ta usih khat in kan i lawm tuk. Cun atu nai kha Chan Lian Mual Cin ca khan kut bank sawm kan phial hna vun bank ta rih usih. Kan i lawm tuk kha mah vial chuak mi hmanh kha ka i kan nau le a kal tak mi hna chungkhar ca khan kan hei kuat ti hna lai ti a phaisa tam tlawm nak khan hika Rungtlang au thong in tuzan kan am tia kan hnu lei post ka vun tar mi kha cheukhat thin lung rian tuan ngai usiang nan hnu lei na tar mi hna kha kan rak hmu i kan ngaih che to rak timi zong nan um i tlawmte ko natin tuzan i Paris le hniang hniang le hika hi pastor tiah kan au mi tuzan i chuak mi te hi kan hei kuat ve te lai timi kha a kan zohtu mipi sin ah vun than kan duh hna. Tuzan ah tu lio ah zoh awk tampi um online ah zoh ding movie capo a dangdang program tampi nan neih bu ah hi bantukin kanmah Rungtlang au thong caan nan rak pek ca kan i lawm tuk timi kha kan lak keimah zong vun chim ka duh. Cun a hleice in hniang hniang zong kha keimah zong ka voi khan kan i hmuhnak si. Na mui dawh lawng si lo na aw zong ṭha bak kan i lawm taktak timi kha chim ka duh. Hi ma hla na sakmi a phuahtu kha a phuahtu pa kha keimah ai Sunday school a ngakchia chim ngai lo tak tak mi si timi te kha chim kan duh hna. A nu le pa nan chim kho ti lo keimah nih ka chimh ruang ah a fel mi si a min cu chim hau lo mu timi te zong kha vun chim ka duh mi si i a kan lawm tuk i hi pin zong ah hin Paris te khan an sawm pah lengmang te lai na man cun ram ca si tu bantukin caan an pekmi kha te kan ram ca si zingin te lai keimah le Paris hi kan aw tha phone lo i te aw tha sawm nak ah kan buai tuk tawn e asi ko cun na aw zong kan herh na mipum zong kan herh timi te kha van chim ka duh mi si ka lawm Paris nangmah ka van pek than. E kan i lawm tuk thawngpang tha tuk na kan chimh caah a hlumi pawl nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian tu nih let in a za in thluachuah an pe ṭhan ko hna seh. A si cun biaruahnak ah kan lut ṭhan ko le maw kan biaruahnak a thaw atu he biaruahnak lei kan lut ṭhan le e. Pastor pa Pastor Zam Mang nai kha lai lei India ram ah na va tlawng timi thawng kan thei e na hmuhmi cun tlawmpal tein na hmuhmi te pawl hna na tonmi te pawl hna kha share khawh a ṭhami pawl cu zaangfahnak tein na kan share kho a um ma na kan share ta lo kan duh le cun na thinlung an dohmi le a caam hlei khun in a ummi hna zong kha zaangfahnak tein na kan share ta lo kan duh tuk ko le. Thlakhat chung ka va hmuh ka va tonmi hi ka thinlung kekkuai ngai i a ka tuahmi an um len. Acu chungah cun kan hnulei ṭal hrawng i an i kahtan ah kan pasal ṭha hna minung pakua an paam tan kha khem i ka riah he aa tong. Hi khem i a ummi vialte an ngaihchia dih. An mitthli tlami an um. Pathian sin tu ah he tiah thlacammi an um. Mah tan ah khan ruak an hung phan lai i an hon tlunpi hna lai i zei si zong ah hika han ruak a saupi kan chia lo. An phanh cangka biakinn chungah hin pumhnak na kan tuahpi lai i cun thlan ah nangmah nih na kan vui piak lai an ka ti. Kan hngak hna i zanṭim hnu ah khan bia a hong thangmi cu kan tlunpi khawh ṭhan hna lai lo, anmah le an seremnak tu ah hi vui cio ding an si ṭhan an ti. I ruak pakua chungah pakhat zong khemh a hong phan lo. An pastor pa nih a ka timi cu atu bantukin raltuk i an kal lai hin keimah nih thla ka campiak hmasa lengmang hna a ti. Pathian huppheng huppheng ko hna, teinak pe hna. An unau rual tling tein nangmah nih teinak he hika hmun te ah hin hon kirpi te hna ti hi thla ka campiak tawn hna nain atu bantuk thihnak lohnak an ton ah hin ka celh a celh lo bikmi cu keimah ka si rua. Ka thlacammi dahra Pathian nih hin a ka ngaihpiak lo ti hrawng te hna tuk keimah nih kan personal ngai in ka lak caan zong khi um ve ati. Mah pakua an pam tan zong ah cun a mitthli tla an pastor pa Reverend Tluang Hre a ngaihchia ngai ngai ka hmuh tikah khan vei keimah zong ka thin le ka lung a man dih lai khi a lo. Cucaah zei ruang ah dah kan pasal ṭha hna hi ralram ah hin an thih lengmang timi hi theih khawhnak ding caah PhD degree zong ngeih hau lo. A fiang tukmi cu an hriamnam le kan hriamnam aa thlau ruang te khan si ko. Annih nih le cin he tiah an ṭhuatmi hna cu pe 40 dan hrawng te hna kan um hmanh ah hin lennet ci kan lak a tlak ahcun vawlei he ti ti awk ṭhalo a kua rih. Amah a kuan thir a parhmi nih a kan khen lawng kha si lo i lung pawl hi ti a hlonhmi hrimhrim hi minung thi le sa nih celh awk si lo ti. Cu tluk cun annih ralhrang lei nih kha bantuk hriamnam an hman khawh. A kha lio ah kannih nih sniper taktak hmanh tam ra ken ding kan ngei lo cu. I mah i ka thinlung a fak ngaimi cu palawng palawng te hna khi TNLA timi Ta'ang timi pawl khi Sianram chungah um ve men si. Revolution an tuah ah annih cu ralkap thongthum thongli hrawng an ngei. Miphun nganpi an si ve lo. Asinain an ralkap caah an si khawh chungin meithal ṭhaṭha i kenter khawh an i zuam hna. Kuan za lakin i kenter khawh an i zuam hna. Ramtang ah i danh ding kedan zong a ṭha bikmi cawkpiak khawh an i zuam hna. An uniform zong kan ca an nunnak thap in zian le kuan lakah kal hngami an sin ti hna caah khan an uniform tiang zong a tawh tete pek khawhnak an zuam hna. Miphun hmete an si ve cu. Kanmah Lai kannih cu Chin timi cu Chin state hmat kan ngei cu. Annih cu Chin state hmat Ta'ang state hmat ngei lo in Sian miphun lakah aa tenh mi ka si cu. Acu pawl hmanh nih an ralkap hna caah meithal ṭhaṭha zian le kuan duh ding an hmanter hna. Zeiruangah dah an hin ni tiang kum hnih chungah a lut cang i meithal kan i za lo ee ti lengmang, sniper zong kan ngei lo ee ti lengmang. Letnet ci zong a ngei ve ding kan si cang. Kan fa kan nau le pawl ralram i a kalmi pawl khi nanmah von i siter cio u law a kal hmanh nan kal ngam hnga maw? Khi hna pawl kut ah khi hriamnam ṭha ṭha a um zen le kuan tampi an i ken ti theih ko bu ah. Asinain cucu an theih ko bu ah an i thawh ko. Zeicah kan ram pei an dawt tuk cu. Pathian pekmi ram timi cu kanmah kan ram si ko seh, kan pupa ro rosung te cu kan nunnak a dih umnak in kan khamh ko lai ti na thawh cu. Atu ahcun an hin ah hin ram thumnak a ummi zong vaurawng khi ka to hnawh pah ve tawn. Hi phaisa ramleng ah minung a ting bak in kan um. Malaysia he cun ting khat a cheu hrawng kan si lai cu. Vei hi cun New Delhi lei um mi hon ah cun hi ting khat te thong sawm thong sawm rum hat siu si la theih lo si. Minung mah vialte nih CNA kut hmanh ah hriamnam zan kan pek rih lo hna. CDF chinchin cu zafak an si. Hi mah caah cun hi ka va tonmi ah ka hmuhmi cu ni ni khat i ruak ruak kua kan von ngeih ni ah ka thinlung tawng mi cu, oh, mipi pei tei man kan thu lo cu. Khi hna nih an i kenmi hriamnam bantuk i kenter ve ding kha mipi kan rian bak a si nain mipi nih kan deuh ngaingai hna. Sit le hnem nih a kan tei ko cu. Phaisa kan ngei lo si lo. America ram a ummi nih phaisa ka ngei lo ti an ti ahcun kei cu ka zum lo. A dam ko ṭung mi nih ani chiar te rian a ṭuan ve ko mi nih phaisa thongkua thonghra chuah ti si lo cu hei. Ya thlakhat ah zahnih zathum te hon thawh cu maw kan ca har to. Thlakhat ah thongthum thongli thong nga income a ngeimi nih kan miphun dothlennak caah zahnih zathum chuah cu maw har to. Kan chuah lomi cu miphun kong ah kan i fiang lo. Ram kong ah kan i fiang lo. I fiang u sila cu thlakhat ah zali zanga a thawhmi hmanh kan tampi lai cu. Khakha si ka va tlun ni ka thinlung a ka at bikmi cu ni na khat i pakua bak an thih ka va i tonmi khan nih khan, oh, we need to do more. Ram thumnak a phanmi nih hin ani hin kan cawl kan canghnak nak hin cawl deuh kan hau timi kha ka fiang. Cun khakha vei mak le kap siseh law IDP camp tete ka kalnak ah hin an umnak hrawng cu Thantlang in Mizoram lei kam deuh a si tikah ral an um lo i dai tein an um khika lei khin. Khuakip nih retheih an rak i lak i ṭha tuk in an si khawh chungin an rak zohkhenh cio hna. An rak zohkhenh cio hna i a khika hmun ah Hakha minung zong ka hmuh hna, Matu zong ka hmuh hna, Zotung zong ka hmuh hna. Lam hlat hlat in hon panhmi kan si tu hi. An nunnak a him hnganak ding caah Zeihmanh an ngei lo. An innchungkhur kha hi inn an sakpiakmi hna cu hi waterproof khi roofing ah kan tu an ti ko nain Taluk ser kan ti cu ruah biatak te sur ahcun kan innchung cia hin ni thawng te kha i chim rih kan hau te an ti. I a ka hna pawl nih khan ral kong he pehtlai cun ṭihphannak an ngei ti lo nain an umnak hmun ah sia rem lo ngai mi tete khi ka hmuh hna. Anmah nih an duhnak ahcun caan pheu hmanh ah cu aman a awl bik te khin kan thlen piak le cu kan i lawm ko hnga zeicahtiah cun ruah a sur ahcun innchung cia kan cin dih an ti. Mah te kha request an kan tuah nain UN policy zulh a hauh tikah caan pheu te hna kha duh taw kan va hman awk a ṭha ve rua lo. Asinain muka kha aman a fakpi a si lo caah khan thop khat ai ah thop hnih hrawng tal khi khuhpiak an ṭha hnga maw ti hrawng ke keimah nih cu ka ruat. Zan zong ah ruah sur ahcun ihnak hmun ngei lo an si ve tikah khin kan ha pawl kha zeidah an tam deuh ti ahcun ram thumnak i fale nau a ngei lomi te kan tam cu. Ram thumnak i fale nau a ngeimi paohpaoh cu IDP camp an um lem lo. Mah kha kan fian hau. Cucaah cun ram thumnak ah fale nau a ngeimi chungkhar hna kong kha kan nih nih tam tuk ceihpiak hau lo. Umnak hmun paoh ah a lang in an hoi zohkhenh khawh ngai ko hna. Bawmtu chantu a ngei ve lomi mizoh hoi hngar te a ummi hna kha an si ko i cucaah cun ram thumnak hin kan hnak kar ah kan hoi tenh ngai ngai hna a hau. Mi mithmai zoh timi hi a har tuk cu mi mithmai zoh timi cu sal dirhmun dok a si si cu mi a lo lo mi dirhmun an rak dir si cu cucaah cu khakha si. Cun a pathumnak ah cun hma a pumi tete ka zoh hna tikah anmah tu nih dakaw kanmah kan hmai kan khap lo cu. Zeicahtiah cun khi mi ka lo ti lo kut a kut kut hnih te um ti lo mi hoi hna cu a future a ruah tikah a thinlung zeitluk dah a zor lai timi khi an mit au ka zoh tikah khin kanmah tu nih an kan an hmai kan khah lo hna ding tu khi si cu. Asinain an kan zoh tikah khin ngaihchiatnak mui ruahchannak ṭha ṭhi a ngei ti lomi mui tete an ken ni ka hmuh tikah khin a cu nih cun ka thin le ka lung a manter. A dang cu voi khi Halkha khuachung te ka va phanh khawh lo tikah kan va kal hnawhmi cu IDP camp umnak tete kan kal hnawh ko cu. Makha si camp kong a si ah IDP camp kong a si ah cun hi kutbul kebul mitcaw ram le miphun ca i mi tlamtling lo aa chuahmi hna tete hmuh tikah khan a kha ka thin ka lung a man dihmi si. Cucaah cun ka ngan a dam chung cu hi miphun dothlennak ca hin lamkip i kaa tel khawh lo zongah Pathian nih i tel khawhnak a ka awnh hrimhrim lai i i tel khawh lengmang cu lam lam khat tal cu kaa zuam lai ti te hi vei ka kam kaa seh chih. Cu te cu ka va tlunnak i ka hmuhmi cu si. Cun khatlei khel ah a biapi tukmi zong a lo lo nain a biapi ngai ah a vung chuak i nai ah vei Lunglei district ah ralzaam pa nih mi hmun ah rua a va sa i hmun ngei pa nih namin a sawh timi kong he pehtlai khan Laimi nih i kan ti hna nak hrawng kha Mizo pawl nih khan an celh ve lo tikah an comment te hna rel ah hin vei ningzak lei zong khi si. Cucaah cun ralzaam in Mizoram lei a va kalmi pawl nih khin kan hmun kan hma si lo i mi nih hin hika hmun te ah um nak nawl te an kan pek mi hi tiah a ṭhut le a dir zia te khi a um ṭhut zia te khi thiam deuh ung law lungfim deuh nih khan pakhat le pakhat i chim hna seh law atu cu kanmah lei nih dakaw darak te hna tam tuk a lut chin ti si cu refugee dara a si ti timi zong nih a lak lo nakin darak hrawng kan ken hei ti bantuk te hna kha khika motorcycle a firtu te hna kanmah kan va si timi kha dawt i hlawh lo taktak a si. Cucaah cun hi a kan dawtu hna kha kanmah nih insult va tuah phun kha cu le offend va tuah hrimhrim kha cu hi an ngaih va chiatter an thin va linhter hei ti bantuk hrawng kha cu hi tu zong ah hin upa deuh nih hin lungfim deuh nih hin message tete khi pek thiam hna usih law anmah chung zong ah khin cucu hruaitu tete nih tlon le len ning ṭhut le dir ning hrawng tete khi rak i chim an herh hi ta timi hrawng te khi ka hmuh tikah khin atu cu ka sia herh ngai fawn ka lawm. Kan i lawm tuk tu na va tlawn lio hna e thil na tonmi te te pawl hna na van kan chim keimah zong khi zei ka ti le ka ngaihchia ngai maw keimah zong ramdang le kum ko natein ka thil thil ka tuah khomi tlawmpal te lawng si ve ca khan ka ngaihchia ngai atu live a kan zohmi pawl zong sana seh tunai bia van chimmi in khan nan thazaang zong tampi zong kha a rak ṭhawnter chinchin lai ti ka ruah phaisa zong tampi zong in khan nan rak hlut nan hlut khawh tawk in khan rak hlu ve ko tein kha cun hin kan rak sawm ṭhan hna seh a si ahcun tunai na van chim bantuk in khan maw atu lio hi cu kan ram hi cu zei le paoh hin har chin lengmang he kan phan cang ko i maw mah ti khan raltuk pah zong siseh IDM zong si hna seh CDM zong si hna seh mah tuah pah mah vialte zong hi zei si cu a phunphun a tampi in hin rak chuak cang mah tikah khan zeitin in dah an dihlak tein hin handle handle kan ti le balance khawh maw zeitin dah tha bik in hin kan tuah khawh lai timi hi na hmuhning zaangfahnak tein na kan chim ta lo kan duh ko le. CDM hi atu IDP program chungah khin CBC USA nih khin a van khumh i a hlan ahcun CDM ti bakin committee kha kan rak form i atu cu IDP committee nih ka tlaih chih cang. Doctor te hna zong an rian te an kal tak. Cu pawl zong cu ka tonmi tete an um. Bungtlang ah Matupi in doctor nu pakhat mino te pakhat ka ton. Lawngtlai LEKBK sizung ah kanmah kan fanu Bualtak Dr. Bawi Chin kha ka ton. Hi Dr. Bawi Chin cu LEKBK nih an tuahmi sizung ah Lawngtlai ah cun rian a lut. I Bungtlang i ka tonmi tu cu Bungtlang ah cun zei sizung dah va um hnga sinain an phanhnak hmun paoh hin an ṭhahnem. An zawt tikah midang an zawt tikah cu bantuk si cu a din a hau ti hrawng tal kha an umnak hmun ah khan an ṭhahnem ṭhiamṭhiam. I buaktlak tu in chim ka duhmi cu hi biachim kan i palhmi tete a rak um zongah kan ngaithiam law nanmah te i income nan rak ngeih lio bantukin cun ahohmanh nih nan lungtling in kan in bawm kho hna lai lo. Asinain ram ṭha seh, kan miphun i thleng u sih ti nan duh caah nanmah te nih nan rian nan kaltak ve tikah khan kan i lawm tuk i mah ruangah Min Aung Hlaing cu an hin ni tiang a uknak a fek kho lo. CDM a cah ruangah hin Min Aung Hlaing a cozah hi hrawng lo te ko sih cozah ti awk tlak lo aa tuahmi hi CDM pawl rianṭuannak thawng in a si. Nan chuahtak ko cang i zei a si zongah nan lungtling i kan nan bawmh khawh hna lo zongah khin teiman kan thluk pi u law tuanbia tu a ṭialtu khi si ko usih ti kha ka van in nawl hna. Cun mipi hrimhrim zong mizoh hoi hnga rawlṭam ti hal in CDM ruangah a ummi tampi an um tikah a cheukhat cu hi an umnak ah a kawl zong va kawl khawh an si lo. IDP camp hrawng i an um ahcun kawl khawh a si. IDP camp hika hin um seh, hika kan um seh tiah i ṭuanvo ngeitu hna nih i hmunhma an khuarnak hmun te i nan um ahcun bawmhnak nih an phanh ko hna lai. Asinain IDP area si lo i khuadang sawhsawh pi ah mi inn nan hlang a si ahcun ṭuanvo ngeitu zong nih an in kawl kho theng hna lai lo i bawmh nan herhnak zong kha an in theipi kho theng hna lai lo. Cucaah cun CDM rak tuah cangmi nan si si zongah bawmhnak te tin ve na duh si ahcun IDP camp ah khan rak kal ve ding si ko ti te kha chim ka duh i hihi voi kan dothlennak caah hin hriamnam i tlaih ṭung lo i cozah pakhat pi cawl kho lo tuahnak ahcun CDM hi a rak mak ko. Makha lio ah phaisa zong tampi nan pek cio i Phaisa tampi rak pe hlah u law CDM lawng cu tluk a ṭhawng hnga lo. Cucaah cun CDMers he hi sponsor a tuahtu pawl he nan kap hnih te a von i fonh tikah khan thazaang a vong si. Thazaang a vong ṭhawn tikah Min Aung Hlaing kan von teinak hi a si. Cucaah cu pehzulh tein teiman kan thuk a hau ko a lamkip in hriamnam tam chin kan cawk a hau. CDM pawl cun IDP pawl zong cu kan philh hna lo ding a si kan ngeih lo chin te hi zarhkhat ah hamburger pathum na ei hngami kha ah khan pakhat tal kha cu IDP camp i ummi ka u ka nau na rak ei ve seh tinak lungput te kha kan i zuam hna lai cu. Khrihfabu kip nih Bawipa caan kan hman fatin te mihar masa caah kan ti ka khat cu kan tuah tawn zungzal si. Atu cu kan ton bal lomi thil kan ton tikah kan tuah tawn lomi thil kha kan tuah ve hau. Kan rak pek tawn zat nakin a lek bak ah kan kai hau. Miphun ca ram ca tiah American ummi nih thong hnih kum khat te a pe tawnmi nih thong li cu kan kai hau ko. Mah kha kan kai thawng khan kan inn zong bank nih an an kan ting hlei lai lo. Dothlennak ruangah hin ani te chungkhar rawlṭam ti hal an um ti pakhat mat ka thei min um rih lo. Zeicahtiah cun atu Min Aung Hlaing nak in Pathian a cak deuh ti a fiannak si cu. Min Aung Hlaing nih harnak cei taktak in a kan pek cuahmah. Asinain khatlei khel ah Pathian nih Min Aung Hlaing nih a kan chuhmi nak nak kan tam deuh a kan pek ve ko tikah hi thil kan ton ruangah anih te chung nih cu an pek e miphun ca an ti a kan ha chung ka zoh hna tikah an nun ning khi a ningkel te si. Cucaah cun kan nunnak nih a theih ngaingai lo ti a fian ko bu ahcun i patak chin ko tuah usih ti te ka van sawm hna. Okay, kan i lawm tuk. Atunai na van chim bantuk khan, nai Pastor Zamang na van chim bantuk in khan, hamburger zarkhat pathum na ei si cun pakhat te lawng na ei lo na ei lo ruang zong na paw zong tam hlei lo mah ca khan hamburger kan cawk te hna na tu zong siseh McDonald hna kan si cun fangkul 30 cu kan dih peng cu maw mah kha 30 te hna kha Kawlram lei kan kuat si cu mah kha cu amah ca cun phaisa tam tuk si cang cu. Mah tikah khan kan paw te tlawmpal te ṭam zongah pei lem lo kan ram ca ṭhat paoh ahcun maw mah ti khan phaisa tam phaisa khan ngeih tuk kha rak hlu peng ko hna usih. Thazaang tampi rak chuak ko hna sih tin khan ka rak nawt ṭhan duh ve. A si ahcun kan pastor pa question a dang ka nei i maw tu lio he Hakha ah maw siloah maw Thantlang ah maw pastor he hei si law ramleng ah na tli ve hnga ma? Cu lawng si loin khan atu Pu Ngun Sawng Awng te sawmnak meeting hna he hin na va tuah ve hnga ma? Ngun San Awng te Ngun San Awng te si. Oh, Ngun San Awng. Sorry. Mah khan na el ngam hna lai maw hei ti tluk cak kha zaangfahnak tein na na theih tawk na na ruahnak tawk khan rak kan share law na duh ko le. Mah mah biahalnak cu khi Hakha pastor a simi caah cun a har ngai ding hrawng khi si ve. Yes, sir. Zeicahtiah cun Pu Ngun San Awng hi Pathian a duh taktakmi chungkhar an si. Amah hi civil engineer a si i amah a chan ahcun hi bawlung chuih zong a thiam, a mui zong aa dawh, a rian zong a sang, Pathian zong a theimi a si. A u hi Dr. Ro Uk a si i anmah unau cu kanmah Laimi chungah cu pangpar bantuk bak i parmi an si. Halkha saupi khua a sa i Hakha Khrihfabu nih an i bochan tuk cu. Kum caan saupi an i bochan ve mi pa kha kanmah a zei ngaingai a kan sual ti i pumpak i lak ding a um lomi a ngun san awk van hlawt ding te hna kha hi Halkha lunginpi i pastor a ṭuanmi pawl ca hoi hna khin cun keimah ka si te chun zong ah khin hi atu cu ramdang i ka um tikah nal ka dak in mi soisel khawh va si hnga nain keimah khi Hakha lunginpi khi senior pastor ṭuan ding law Ngun San Awng kha ral bantuk in ka zoh hnga maw ti khi ka ruat tikah a chim awk cu a har ngai nain keimah ka dirhmun ngaingai cu cozah rian a lut kho ding ka rak si ve ko nain niwun ralkap uknak chungah rian ka ṭuan lai lo timi cu ka. Ka thinlung ka rak i thlek cu. Ralkap mipi nih kan nawl ngeihnak a kan chuttu tiah kan i fian ko bu ahcun khi hna ṭhithruainak tang ahcun cozah rian cu ka ṭuan lai lo ti kha ka cu ka thinlung ka rak i thlehmi si cu. Ka pianthar tuk ruang zong Pathian rian ka lut mi si lem lo. Ralkap cozah ka chuah kan da ko ni hun ni cu uknak a lak i nihin ni tiang cu ralkap chan thlah ti lo cu. Makhasi vei lio zong ah thongkhat zakua sawmkua i election lio zong ah khan an kan hal tawn mipi nih atu ah hin aho dah me kan pek a ṭha hnga an ti. Pulpit cung cun aho kong hmat kha campaign kha tuah phung kha si ve lo nain kan tlun kan kalnak ah an kan hal tuk tikah niwun nih uknak a lak in an hin ni tiang chungkhar hmanh ṭha ṭhin ngei loin miphun caah nunnak a pemi cu minung pakhat dah an um ruat u. Pu Lian Uk pakhat lawng pei kan ngei ko cu ti kha Pu Lian Uk me pe ka tin halo. Pu Lian Uk pakhat pinah ahodah miphun caah a nun chung rian a ṭuan men um ti kha ka ti tawn lai. Pu Lian Uk nih khan Makha kum ah khan independent dirhmun in ek nan in a nan hna. Keimah ka caah politic ka khel ka khel si lo cu. Ahodah kan ram ca a ṭha ti ma kha um. Kan ram ca a um a cawl a cangmi cu kan dirkamh hna ding si. Asinain mipi he ralkah in kha vialte sandah piah, a kha vialte tlaih le khih, a kha vialte thi lal lo bu ah kan u Ngun San Aung nih kum le khuan cu keimah nak upa deuh pi si. Cucaah cun vei liang ah kum thong hnih le kum hlei nga kokek puicumh lio kan tun ah khan Reverend Thawng Ling Mual Hlun le Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin he CBCUSA nih an kan tlunter zongah khan U Hung Ngai Vuanci cho U Hung Ngai nan Pu Hung Ngai nan hong tong lai tiah bia an kan funh caah khan kan tong. Ma zong ah cun Pu Ngun San Aung vuanci a si kan orhlei kam ah bia kan i ruah chung paoh kan orhlei kam ah dir. Vuanci Pu Van Thawng kan kelh lei kam ah meeting a dih tiang dir. Anmah pahnih cu sa thla or le sa thawng lung le keimah kan sir lei meeting suimilam pakhat leng kan tuah chung cu a dir bak in dir. Hi pumpak in a zeihmanh kan rem lonak um lo. Kan dawt cukmak ko a ka kha pumpak in cu a huat cang ko hlei lo asinain an hi nih a tuanmi rian kong mipi he ralchanh in ṭhutdan a lakmi ṭhutdan hram ah cun zeitik hmanh ah pastor zong si ning law innka a innka a king hrim ka king lai lo. Maka kha keimah dirhmun si. Cucaah cun Pathian bochan tu in kan dothlennak hi teinak hmu te ko usih. Min Aung Hlaing lila i bochan zau in democracy kan ngah lai e zalonnak kan ngah lai timi hrawng te hna a ruah zong khi ruah ding um lo cu. Atu cu Chin State ah agent in Min Aung Hlaing nih i ṭhutdan a pekmi dawh si cu. Atu caah cun kan rak dawtnak a dang ko, an hin ahcun kan lam aa dang ko. Kan lum le lum ko seh, kan kik le kik ko seh. Kei cu hi kha thawng ka theih caan ah hin cun pumpak in pumpak in nan umtu ṭha lo tiah khika lei cu ka hawi ka kom lawng nan si men cu pastor pawl cu nan umtu hman lo tiah kei cu rebuke ka tuah ko hna. An umtu hman lo. Mipi kan dihlak te hi CNA kan si cu ve. Mipi kan dihlak te hi CNF CDF to kan si cu. Ma cu kan kan i fian hau cu. Dothlan lio caan ah cu cu kan i fian hau. CDF to kan si dih cu. CNA to kan si dih cu. Acuni cun ma ma cu cu i innka cu kan va kingh lai silole hmaiton hrawng cu bia cu kan vai ruah theng lai. Kan herh lo. Kan Chin future amah kut ah um lo. Chin mipi kut ah um. Cucaah cun hi atu i na kalmi bia kan cun no way. No way. Tha bak. Tha tuk, tha tuk. Okay, kan i lawm tuk na bia na kan lehmi cungah nangmah na ruahnak he mi vialte nih na ruah ning bantuk hin vat usila vawlei cung he aa thleng ngai ko le ṭhat lei in aa thleng ngai ko le tiin ka hmu. Asi cun atu bia kan i ruahmi he a ṭha ngai, thaw zong thaw. Cun break tlawmpal te kan vun la le maw break kan lak chung ah hin solo in kan rak kan rak ngai ṭhan hna le hiang hiang kha solo sa ding kan rak sawm ṭhan. Atu kan vun sak ding hi ka chim lai. Amen ti si e. Zei thil kan tawnmi paoh ah hin Pathian sinah Amen ti hi pek khawh i zum peng ko si ti hi vun nolh ta kan duh. Siseh kei ka nun ah cu lawmhnak a leng ve lo. Hawi cu an thlacam hlawh a ti. Thlacam Mary zanlei ni an liam. Siseh kei ka nun ah hlawhtlinnak a um ve lo. Ka ruahchannak a dong tiang rawn a tong hmanh ni. Ka thazaang nih a ceu tiang tuar hmanh ni. Ka cah zungtlak bawi sinak ai thleng lo. Ka cah hawi ṭha bik na sinak a zaw lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um caah. A caan ah harnak ruah sul lai. A caan ah lawm nak nih a tlang lai. Siseh zeitin hmun a zungzal in an hmun lai lo. Midang zong rawlnak an phan i Leihernak a luat ve hlei lo. Kan khuazungnak vawlei cu duhtlin lonak a si caah. Ruahchannak a dong tiang rawn a ton ning. Ka thazaang nih a ceu tiang tuar hmanh ning. Ka cah zungtlak bawi na sinak ai thleng lo. Ka cah hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um caah. Ka thazaang nih a co lo tiang tuar hmanh ning. Ka cah zungzal bawi sinak ai thleng lo. Ka cah hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um caah. Zeitin ko seh ka chim lai. Amen. Tha tuk tha tuk kan i lawm tuk tha tuk hringhran. Uh, kan ngaitu hna hniang hniang hla fung khat tang rih ko timi te kha vun kan van than cia hna an a di rih lo timi te kha aw tha kan lawm tuk hniang hniang timi te kha vun chim than ka duh cun tunai zong kan van than pah lengmang bantuk khan tuzan hi keimah ka si ah cun hika nuak pahnih si angki nak kan van i hruk hna i mai symbol cu i ka i kan hnu lei i kan ralkap hna CDF ralkap hna nunnak nunnak pek timi hi cu tengin te lai vawlei cungah cun a dihnak a fak bik kan te lai cu ti zeitin te lai phaisa na cawk khawh lomi zeihmanh na thlen khawh lomi nunnak pakhat te neimi kha an ram le miphun caan pekmi kha kan ngaihchiatpi hna tinak ah tuzan le hi angkinak hi kanmah cu kan i hruk i mah ti kha kanmah nih kan langhter khawhmi si cun tuzan ah tunai kan van than bantuk khan a kan zohmi hna tampi in an um i mah lakah khan zeitin te lai kan ralkap hna a thimi hna an tantakmi hna chungkar hna family caah te zeitin te lai nan ngeih kan i chiatpi ko hna ram ramleng mi hna zong nih ti langhternak ah dawtnak nan rak langhtermi tete kha ka vun thanh ta lai i atunai ah khan Biak Lian Lunghnam khuami nih dollar 200 a rak ṭheh lawmnak kut vun bank vun bank piak ta hna usih. Cun Ronnie Lian nih 100 a rak rawn kan i lawm tuk. Cun Pu Kap Lian Thang nih 50 a rak rawn kan i lawm tuk. Vun bank lengmang rih ko sih. Cun hika hin Rumthang Haiphai nih 100 a rak rawn kut kan bengh piak ta rih hna lai te. Cun um, Biak Cin Lian Vantlang nih 100 a rak rawn ṭhan kan lawm. Cun beng rih ko seh timi kha vun chim ka duh. Cun uh, Tum Hnem Mualcin Vantlang nih 100 a rak rawn rih ṭhiamṭhiam. Kan lawm tuk. Tuzan cu Mualcin family nan fel khun uh, timi chim ka duh. E uh, hika hin uh, kan u nih a bia kan ruah ca zong si lai cun mah pin ah khan ram dawmi hrimhrim nen si lai mah family timi zong kha a van langhter ngai ca kan lawm tuk timi kha van chim ka duh. Cun pakhat Pu Thang Cung Cawng Zo le Pi Tha Cin nih se mithi ralkap hna pathum ca zaruk nan rak hlutmi kan hmuh kan i lawm taktak se vun peng pek tau se. Pu Thang Cung Cawng Zo le Pi Tha Cin nih zaruk an rak hlut ca khan pathum in si hnih cio kan i pek piak hna lai te timi te zong kha vun chim ka duh. Cun Mang Oi nih 100 a rak rawn kut vun bengh piak ta hna usih. Kan i lawm tuk. Tuzan i kan ralkap pathum Hakha CDF kan ralkap pathum hna caah kaltakmi family ca hnemnak caah ti nan dawtnak hna thla nan campiak nan ngaihchiatpinak online rak tar te kan ngaih rak chia tuk cio ve mino tete hi zoh ko law ti an mui dawh pumrut tha an si. Keimah pumpak kha ka va tlung i CDF ralkap pawl nih an ka thlan ka don tik hin te ka uar tuk hna. Pumrut tha tha lawng ten si, sang papi ke mana ka sang papi lawng ten si, zeikadah ka bochan tuk mina si an vun thi hi bantuk in ral kut in thi ka ngaih chia tuk in mitin ka tuar tuk timi te zong kha anan ma chu nan si ko lai chim ka duh. Cun atu nai ye a hika in kan u a kan pastor simi zammang na chim bantuk khan atu ah hin a thong thong in a tom tom in thawh lo timi khi si lo kan timi khi si lo. A hleice kan mah Hakha CDF supporting group nih hin Hakha simi vialte, Hakha khuachung mi vialte, cun Hakha peng simi hna pengkip mi e Zokhua Senthang si zong ah te ummi hna hi normal tein thlakhat ah khin rianṭuan mi khi zakhat ti khi tho si timi hi kan ri khiah mi te cu si. Mah kha zakhat te kha voi khat ah zakhat zakhat i thawh har tuk, thlakhat ah zakhat zakhat pek cu hna nok nan ti si le kum khat ah 1200 ti bantuk zong kha pek khawh si tahchunhnak ah mu. Kha bantuk khan Hakha simi vialte le Hakha peng vialte cun ni khin tho sel kan ralkap nak hi fawi tuk in thadam ngai le atu nai kan pastor chim bantuk khan thilri ṭha ṭha zarh piak kho ding dirhmun kan dir ko. keimah nih khan hei ti ko ning lo rian ṭuan tu ka si caah cazin ṭha te kan neih dih. Hakha simi vialte pawl kha tuzan kan ngaimi vialte zong nan min cazin kan neih dih, phaisa zeidah nan thawh timi hi kan neih dih. Hi ka hei chim duhmi cu Hakha minung percentage tuah khan 100 chungah khan a thomi hi 50 kan tling rih lo, 35 40% hrawng hrawng lo kan si rih. Mah ca khan hnulei cu hnulei si ko e, hi pin le hin biatak te thazaang rak chuah cio ding zong kan i sawm than hna tuzan ah timi te kha vun chim ka duhmi si. Kan lawm tuk tuzan rak pim vialte hna. Pathian tu nih nan kawl holnak le nan ṭuannak khan thluachuah in pe chin lengmang ko hna seh. Hmailei ah kan ram ca, kan Laitlang ca te bochanmi family pumpak cio nan sinak kha kan thlacamnak zong si cun thlacamtu hna zong tampi an um i tuzan i hi bantuk nan rak langhtermi hi Pathian nan dawt ca zong si, Khrihfa ṭha nan si ca zong si timi te zong kha keimah nih kan hmuh ning hna si a hmaanmi zong si lai tiah ka ruah. Hmailei zong ah han tuzan i a tho tawnmi tampi nan um hna, zei kan ti lai, hmailei zong khan tang chin lengmang ko si hmun khat tiah. Keimah nih cun tuzarh chungin cu hlan in cun ral lo kap tian auh hna ralkap pawl kha, Kawl ralkap kha cu cheu nih cun uico tian auh hna i keimah nih cun khuachia fale hna tiah ka thlen ve cang hna tu kha. Khuachia fale hna, khuachia ralkap hna tiah ka ti hna i ti kannih Khrihfa ralkap hna kan si, khuachia ralkap cu a do ding bak kan si, aa do ding kan si. Karlak ah aa khawngmi kan um lai, aa hliammi kan um ko lai, nunnak hliam zong kan um lai. Sinain a donghnak ahcun a teinak co ding cu Khrihfa ralkap Pathian fale kan si ko lai timi te zong thazaang karlak te vun pek chin ka duh ve hna. Cun ka vun chim pah lengmang in te Pu Henry Chan Uk Thang nih dollar 200 bak rak ruan lawmhpi nak ah vun pek ta rih usih. Se kan lawm tuk. Si Midland ummi si, kanmah chung si timi kha vun chim ka duh. E kan i lawm. E kan van peh ṭhan hna lai. Tuzan ah kan sawmmi karlak ah lawmhnak vun chim ka duh. Hika hin pastor zong si, keimah nih cu ka u bantuk zong ka hmuhmi si, ka bochan taktak mi Rungtlang au thong hin ka sawm pa lamang na te schedule busy ca khan khual tlawng lamang i tu hi caan bin kan pek kan lawm. Hmai le cun kan i sawm lengmang lai. Cun hika hin Paris zong hi kum khat deng mang Rungtlang au thong ca si khawh thok ṭang pengmi si mu cungah kan i lawm. Cun hiang hiang zong tuzan kan telpi ca khan nanmah hi tu ha dollar 100 veve ka bawm in tin ha ding lo mino ca cun ta chun a har kho men sinatein nan rak ṭhut tikah khan mi tampi ca khan thazaang nan pek ve chin hna ti nan bia chimmi siseh, nan hla sami siseh, zeitin aa match dih, angki nak mi nan hruk mi siseh, mah vialte kha vun fonh dih ti mi thin rian ṭuan timi ti kha vun chim ka duh. Hmailei zong ah khan Pathian thluachuah seh nan no lio ti la nan i dawhnak, nan aw ṭhatnak ti kha ram caah Pathian caah hmang chin lengmang timi zong kha karlak van tan ka duh mi si. Kan lawm. Paris, nangmah sin caan ka vun pek ṭhan. Na lawm tuk kan pasia ka pasiang. Thawngpang ṭha tuk na van kan chim i kan i lawm tuk. Atu a thawhmi vialte kan i lawm tuk ka zum hrimhrim in maw ka pasiang na van chim bantuk in khan lunglawmhnak bia lawngte kha chim kha keimah ka rian cu si ko ruang cu zeihmanh cu ka pek khomi um ve lo tikah khan kan i lawm tuk ti kha ka rak chim ṭhan duh. Ram miphun nan dawtnak kha mah nih hin langhter tuk i Pathian tu nih a let thluachuah an pe ko hna seh. A si ahcun pakhat te ka vun ten ta lai, phaisa rak lut mi um a lu lio te ka vun chim lai te a kan zoh pa mi si Van Hmun Lian, Hakha Khuathar nih 100 rak rawn, na lawm taktak Van Hmun Lian Hakha Khuathar. Cun Zing Ṭhen Hnem min in dollar 200 rak lut, kan lawm taktak, na lawm taktak seh. Pathian nih thluan chuah ko hna seh. Kan lawm Paris. Okay, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. A si ahcun biaruahnak lei in khan kan kal ṭhan ko hna le maw, kan kan ṭhan ko hna le e. Tu kan pastor Zam Mang Mualcin hrangah question ka neihmi cu kanmah tu Rungtlang Au Thawng hi cu a hleikhun in Hakha CDF support mi cu kan si maw? Zeitin in dah Hakha kan ralkap pawl he an hmuh ning hna an si, an ṭhawnnak zong siseh, an dernak zong siseh, cun i ramh hna seh tin na ruahnak te pawl na kha na siaherhmi paoh chimnak caan kan pek. Ka lawm taktak. Mah cucu tuzan kan program ah a sor salai a si ruat ka ruat i maka ka ka luh hlan ah khan tuzan hi ruak kan hum hna ti zong in ruat cio usih law online te ar kan zohmi zong nih ruak kan hum hna, ruak sawhsawh si lo, ram le miphun ca nunnak a pemi a si. Sunglawi taktak hna te an ruak khi lampi len ding le vei khi rak si hna. Asinain atu cu cu bantuk ni le caan hmuh hnganak ding ca i nunnak a pemi an si tikah anmah an ruak cu hi minung tlawmte lawng nih khan an hei thlah ko lai. Asinain online tein ruak kan hup khawh ve mi kha ruak humnak a kal mi paoh nih cun bulnak te i ken si ve tawn. Mah le ti khawh tawk te kha ken si tawn. Khuatelei hoi hna cun a cheukhat nih ar te zong an i ken ko. A cheukhat nih phaisa an ngeihmi te kha an i ken ko. Mah kha ruak kan i humh ningcang cu a si. Halkha thih timi hi khoika dah thi ning law tiah a hmun na ham hnga ka ti hna sehlaw Halkha ka ham hnga tiah ka ti zungzal tawn. Halkha khin keimah ka u ka nau pawl zong zuding sa ei an tampi. Biaknak lei ah a zeiling lei ngaingai ah bochan an tlaknak um lo. Asinain thihnak lonak kan ton tikah thlan chaih ah aho nih fial hau lo tein an i thawh cu. Lungkhoi ah an i thawh cu. A herhmi paohpaoh kha fial hau lo tein tuah dih. Sang le veng chung i i lettama deuh a simi nih khan ruak kuang ser te kha ahohmanh fial hau lo tein anmah nih an rian ruat an rak ruah ve tawn. Zeitik hmanh ah ruak cungah hin min ṭhing bal fawn lo. Zan var thawngṭha bia chim an i chang hna. Chun ni tlak cu si. Ruak hram ah a ṭap mi nih an ṭap ve ko, khatlei ah hla kan sa uahmah. Sang le veng nih kan i dirkamh ning thihnak hmun hi i ham ko ti cun Halkha ka ham hnga tiah ka ti zungzal a si. Cucaah cu atu hi kanmah Halkha khua chungah luh a timmi ralhrang an doh an kan dohpiaknak ah kan khuapi hum him seh ti ralhrang an dohnak ah an nunnak a liam in si tikah hin aho hlei nih dah hi hna ruak hi an bunh lai? Kanmah Halkha le Halkha peng minung nih dakaw ruak te hi kan bulh hna le an tantakmi an nu le an pa, an u le an nau, an chungkhar, an mitthli a hnawttu cu kanmah kan si awk si cu. Cucaah cun na ti khawh cak te kha 50 zong ṭhahnem ko, 40 zong ṭhahnem ko, 30 ṭhahnem ko. Ruak bulhnak te ah hin cun rak i tel cio ko tiang ka van in sawm hna. Vei na ka halmi chung khan vong kal cang ning law kan hnulei ah khan kanmah kan khua thlacamnak an tuahpiak hna Hakha CDF kan fale pawl. Aho nih an tuahpiak hna timi kha cu online kha cu an min cu chim hlah ning. Keimah ka hawile an si zei bantuk minung si lai timi kha cu a ruahtu khi ruah khawh kan i zuam ko lo. Minung tam nawn te nih CDF kha an chuahtak ti hrawng kha an ka chim tikah khin ka ngaih a chia. Ah, ziah ma cu an rak i thawh lio ah khua cio in an hun i thawh hna i Camp Victoria lei i training va kai ding hrawng te i an hun i thawh lio ah hin kan khua in minung zeizat dah dothlennak ca hin a nunnak thap ding in aa thawh timi kan theih dih a khua kip nih kanmah le kan fa kan nau lawng te kan si ko cu mah kha an hnu kan zul kho hna lo tuan in bia ka thlah lengmang mi cu kanmah kan khua cio nih kan khua in a hun i thawhmi minung zat an i thawh ti kan theih i kanmah kan khua cio nih an hnu kan zulh dih hriamdannak te kha hi miphun runnak ah kan ram runnak ah dothlennak caah hi hi hin ral hong doh tiah ti lo ah aho nu aho pa cawkmi hriamnam in dah ral hi an doh te lai. Cucaah cun hriamnam hi a kenkip ah an herh cio ti lai hin mitthep mit au ah man kai tuk te lai hi. Cucaah cun atu lio te ah hin a si khawh chung in kan cawl a hau ti hi bia ka thlak. Asinain cheukhat nih cun mah kha an ka soi ngai. A khua ti rumro hrawng le a peng ti rumro a peng a tlang kong si lo. Raldo ah aa thawhmi kut ah hriamnam pek kong kha si. Kum khat le cheu a vung rau i zeitik ah hriamnam tlaih a duh ve ko nain tlaih ding um bal lo kha an lungrawk an ti ko cu. Ti le rawl lawng a heu fang si kha uniform an hoi pek ve ṭung hna i zeitik ah an hawi le pawl raldohnak an kal tikah annih an kal lo tikah an thi thah khatlei khel ah mi hmai khap lo. kum khat le cheu chung hi tin ral do kan i thawh ti meithal pakhat zong tlaih ding um lo ti hrawng luklawk mi kan tam ngai te. Zei ruang ah dah an lungrawh? Nu le pa pei kan fale an hnulei in back up kan tuah khawh hna lo cu. Back up kan tuah khawh hna lo ruang bak ah an lungrawk ko. A dang kong zong cu um zong um seh theih lo a sanan a biapi te cu ral doh kan i thawh ti ṭung i zeitik ah ral a va dohmi ah i tel bal lo ti kha an lungrawk bak an ti. Cucaah cun Hakha timi hi Hakha kan sunghter a si ahcun Laimi kan sungh a si. Nepiraw kan lak khawh ahcun Min Aung Hlaing kan tei bak si ve. Nepiraw kan lak khawh hlan paoh khi cu Min Aung Hlaing nih i ṭhutdan san tling i a ṭhut lio caan paoh cu kan tei rih lo dawh a si cu. Kanmah Chinland zongah Hakha kan sungh a si ahcun Chinram kan sungh he aa khat. Miphunpi nih ṭhuthmun kan khuarnak cu Hakha dawh a si cu. Cucaah cun Hakha run hi Hakha peng minung ca number one priority a biapi bik a pakhatnak ka chiah hngami cu Halkha run si. Ahodah a tho hmasa bik ding an si? A dang nih cun an kan bawmh khawh tawk te kan bawm ko hna seh. Kanmah Halkha peng minung bak te man a thu bik cu kan si ding si. Aho khi dah kan rit hna lai? Kanmah kan cawl ungmang lai kan ti khawh lonak zawn te tu khin kan bawmh lai cu. Cucaah cun Hakha myo ah minung thong 30 thong 40 hrawng va um i mikhin hna chungkhar in ramthumnak te khua a sami mi e peng pi ah khua sami Zokhua peng ah khua sami Senthang peng ah khua sami kan dihlak te tuanvo kan ngei. Halkha a him lo ahcun kanmah santlaih lo ruangah a si lai ti kha ahohmanh mawhchiat ding si te lai lo. Kanmah a pakhatnak kan i mawhchiat hau te lai. Cucaah cun nizan ti ni ah Kalaymyo in minung 200 an kai an kai i zalak cu an hliam ve ko hna rua i asinain kan kham kho lo sual hna lai maw ti ka phang ngai cu. Halkha khuachung bak luhter keimah nih cu ka duh ti hna lo. Halkha khuachung luhter lonak ding caah khin hriamnam he a lutmi cu hriamnam khi kan tei ve hna hau cu. Zeiruang dah hriamnam in kan kham khawh hna lo? Hriamnam ṭha kan pek hna lo caah kan fale kut kan pek hna lo caah lengmang kan si ko. Cucaah cun Hakha CDF a ṭhawn ahcun Halkha him lai. Halkha him cu nangmah na ca keimah ka ca a si. Siangbawi nu Carson te ruh le rua hrimhrim khi a hmai khah ding si lo cu. Pathian nih a thimmi Halkha khualipi a sinak a langhnak cu siangbawi te ruh ruh le ruah nih ruh nih hngahmi khuapi dawh a si cu. Lairam tamlak te ka phan. Halkha bantuk hmun le hma ṭhatnak ko zeihmanh a um lo. Hakha timi cu Memeu zong ka phan. Memeu khi khuadawh, tlangcung khuadawh an ti. Ṭawngci zong ka phan. Keimah ka mit cun Hakha aa dawh bik ko cu. Rungtlang kan van cuan aa dawh ning. Dawh bak, dawh bak. Rungtlang in kan van cuan ning aa dawh ning. Falam lei lam in kan van cuan ning aa dawh ning. University ka kai lio ah Hakha le Mungzua lei lam khi atu bantuk ka rak ṭha rih lo. Ka tama pawl kha kan zul hna lai ka ti an duh lo. Keimah lawng ka si ko e, thil zong ka ngei lo e ka ti. Ka nawl chih hna lo, a nu an ka phorh, a chawn zong an ka chawn lo. An van chia ve. Nipi le Rungtlang lak kar ah khan kan i chitmi motor car pi cu a zu ti mi pi kha he tang a mer mi pi kha phung a kiak he motor car cu kan kal tak he Kawl kan ti hna cu an kal kho ti lo cu zan a si. An thil cu keimah tu nih khan ka chan hna i Rungtlang kan vong liam i Halkha mei ceu le Halkha aa dawhmi kha an hmuh i a lau bak an lau hi. Halkha a phan bal lomi pahnih khan a tel i Katama chungah khan ha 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 an ti chom cu. Hi tluk aa dawhmi Hakha tu lawng a hmumi hi cu nan rak Nan ram molh pah ko aa dawh tuk cu Halkha cu. Khi tluk a remmi aa dawhmi siangbawi te luruh in Chinmi caah a thiam vemi khualipi khi aho nih dah kan humhim lai? Kanmah bak kan si. Kanmah bak kan si. Jerusalem khi voi 20 le voi nga bak ral nih an tuk, voi tampi an lak. Ral kut in an lak ṭhan ve lengmang. Cucaah cun Jerusalem a humhim hnga nak ding caah Israel mipi nih ṭuanvo kan ngei ti lo na fian cu. Halkha a him hnga nak ding caah Halkha le a peng minung ṭuanvo kan ngeih khun hi ti kha atu kan i fian lo ah ahodah kan rit lai? Kan daithlan ahcun Thantlang a ciamh bangin kan khuapi khi a ciam sual lai. Cucaah cun Kawl holh van i lak ahcun nga ruh let u yu ma kanmah nih an kan hrawh hlan ah anmah tu kha kan kham khawh hna rua hau cu. Kalaymyo lei kal in hong kainak lam kan kham hau. Weibula in hong kainak lam kan kham hau. Atu Pu Van Ṭhio lam timi hi Hakha in Thiphul in Phaiphai lei in a kalmi lam khi kan kham hau. Kankaw lam kan kham hau. Ruahlopi ah Kankaw in Zotung lei in Senthang in hong hna sehlaw Matupi lam kan ti lai cu Senthang lei kalnak lampi ke a khi zong khi dakaw kan him kan humhim hau cu. Cucaah cun ralkap hrimhrim a tampi kan herh CDF ralkap. Kan ngeih chunmi chung hin a zammi an um ti lonak ding caah an kut ah ral doh an duh le thlak ah an nunnak thap an ngam le thlak ah zeiruang ah dah hriamnam an hin ti kan pek khawh hna lo. Kan daithlan ruang ah si ko. A zei phaisa kan ngeih lo ruang ah si lo. Kan daithlan ruang ah si ko. Kan hnem ruang ah si ko. Kan sit ruang ah si ko. Mah zawn lawng kan i ruah ruang kan si ko. Cucaah cun ram thumnak ah a ummi kan unau rual kan zapi te vun ṭang ko tuah usih law kan fale kut ah CDF kut ah assault rifle a ṭha bik pawl M16 le AK-47 le snipers sniper hrimhrim cu Falam lei lam hngahnak ah pakua pahra zong kan herh cu kan ko lam hngahnak pakua pahra kan herh cu. Atu Halkha lei in kan ko lei an ṭum i kan kham kho hna lo. An hong kai ṭhan i kan kham kho hna lo. Kalaymyo lei an kai tawn i kan kham hnek hna i zala cu kan hliam hna nain an i tinhnak hmun kan phanhter lengmang hna. An kan tei dawh a si cu. An kan tei dawh a si cu. Cucaah cu teimi si cu kan cu kaa fahter taktak. Zeihmanh a ngei lomi kan si ahcun phundang. Pathian nih kan kut cungah pei nifatin te vawleicung miphun kip nih ngaih an duhmi, co an duhmi dollar le euro cu Laimi kut ah pek ko cu. Zei ruangah dah CDF Hakha a cah lo ti ahcun mipi kan hnem tuk a si ko. Khua kan daw taktak lo si ko. Kan ram kan daw taktak lo si ko. Cucaah cun daithlang tuah hlah usih. Nizan ti ni ah an i kah mi nan hmu ah kei cu ka sivang ko cu. Kan thah hna, kan tei hna kan ti, kanmah tu hnulei kan tawn thiam tu cu chuncung an lonh cang i hlingrang in tlawmpal lawng rak duh cu kha. Hiti teimi kan si hnga lonak ding caah kan dihlak te kan ṭanṭi ahcun phaisa Hakha le a peng chungmi minung lawnglawng ram thumnak ummi nih hin dollar 5 million he a chuak kho ding kan si. Atu ah Zokhua peng nih 1 million nawn a chuah cang cu ve hin i CDF supporting committee pawl veinak ah hin Hmaikha nih tingkhat an chuah, Cinkhua nih tingkhat, kanmah kan khua nih tingkhat, Hrawngbu nih tingkhat, Malsawm nih tingkhat, Zokhua nih ting nih, Tinam nih ting khat le cheu, Kumlen nih nian ah khan thong sawm thong nga an van chuah hi ti pawl kha si. A dihlak ah cu ka van fonh chu nih Zokhua peng lawnglawng in million pakhat chuak cang. Peng hme te si. Mi i peng khi Zokhua peng let hnih si cu. Mi i peng kan u kan nau an ṭhawng tuk. Million pahnih na tha lai lo. Senthang peng nganpi si million pahnih na tha lai lo. A cu hmanh ah cun million panga tling cang cu kha. Hakha mi paw ta. Cucaah cun kan ti seh lo tiah hacang rial bakin pasal kan si ve lo maw nusal kan si ve lo maw? Kan khuapi cu maw Kawl ralhrang nih cun an duh paoh cu an hnuai lai ti i thinlung i thlehnak kan ngeih si ahcun Hakha miu paw kan fa kan nau sin lawnglawng in million panga chuak kho cu. Mi e peng le Zokhua peng le Senthang peng million panga cu million pahra si cu. Cucaah cun khi kan ti lo bia te kha si ko, kan ti lo bia te kha si ko. Cacun tho cang tuah usih. Thu ti hlah tuah usih, tho cang tuah usih. Ti te kha ka van forh hna. A ṭhawng ding kan si ko. Kan ṭhawn lonak cu teiman thluk nun kan ngeih lo caah si. Teiman thluk lungput kan ngeih lo caah kan si. Kan kut cungah Pathian nih rel cawk lo a kan pek ko si ta. Si lo mei? Cucaah cun teinak timi hi Pathian nih a kan pek ko nain tanbo a kan pek ko nain raltuknak a kan hman lo cu. Kan dollar hi tanbo dawh si cu Pathian nih kan pekmi tanbo. Kan zuru hi tanbo dawh kan si cu raltuknak kha. Cucaah cun teinak bak in kan dir lai, kan fale kan dirkamh hna lai timi kha tuzaan kan sawm hna. Hakha le Hakha le a peng ummi paohpaoh fale nau paohpaoh. Na ka duh na kan le kho ka fa. Na ka leh kho kan i lawm tuk. Uh, tunai bia na chimmi tha tuk a tampi zong nih tha zong an rak lak le ka te uh, tunai zong ah uh, bia na rak chim cuahmah lio zong comment zong nih uh, siangbawi siangbawi te ruh le rah nih a umpi pengmi hmunhma a si e uh, phaisa tampi in rak thawh hau tin a rak chim e mak kha zong kha uh, ka rak rel than duhmi si atu cu kan pasiang ka pasiang ne uh, update te tlawmpal te ka rak tuah ta la te. Siseh kan lawm tuk. Atu tiang a lungsau tein kan zohmi kan mipi hna nan cung kan i lawm tuk timi te kha karlak ah van chim ka duh. Atu atu nai i update ka van tuahmi le atu karlak khan minung pasarih nih phaisa an rak thawh caah khan kanmah hi kai ṭhumi minung pathum nih nan kut voi sarih nin ka bek piak lai timi kha kan nawl hna. I zeitin te lai kan nih kan tuah khawhmi hi kutbeng te khi si i ti. Atu nai correction pakhat ka van tuah duhmi cu tunai khan tum hnem mual cin in zakhat tiah kan thanhmi kha aa palhmi si. Pa zeitin te lai bank i phaisa lutmi a ka zoh piakmi naupa nih a ka palh piak i si. Tum hnem mual cin nih khan dollar 200 a rak rawn timi kha lawmhnak kut bank piak ta hna usih. Cun vancung thawng DC nih dollar 100 a rak rawn. Lawmhnak kut vun bengh piak ta hna usih. Keimah kum nak pawng ummi si vancung thawng. Cun DC ṭhiamṭhiam in Ṭial Thuam Putin nih dollar 100 a rak rawn. Bengh lai. Cun Sai Cung Hnin Pidota te nih dollar 200 a rak rawn. Kut bengh piak ta hna usih. Cun Canada bakin te Canada ram bakin hika hin kan unau pakhat nih Jeff Carpy timi nih khan ta reu tuah text message vun ka kuat i khuahlun Hakha khuahlun ka si e a ka ti. Jeff Carpy nih dollar 300 a rak rawn. Lawmhnak kut vun bengh piak ta lo si. Jeff Carpy nih cung kan i lawm tuk. Canada ram in tuzan rak thomi cu mah lawng si. Canada a ngaimi hi an um len ko, pathum hrawng kan theih na Canada len maw poi lo. Pakhat nih 300 a rak rawn i kan i lawm thiam. Cun Thangtu Vantlang nih dollar 60 rak rawn, kan i lawm taktak te. Cun Mualcin te family ṭhiamṭhiam an si, tam nawn rak rawmi kan i lawm taktak. Mualcin te family hin an fel tuk a tu he. Pu Semlal Mualcin le Pi Tanki Mualcin nih dollar 500 kan rak rawn caah lawmhnak tu pun beng re usih. Kan i lawm taktak si. Hi kan chim bantuk khan tuzan he pastor pa zong nih vun than bantuk khan kan nau le kan liam tak mi hna kan hnu zara pahnih atu ni zan ah kan tele cu pakhat an si te, pathum an vun si hna. Kan nau le kan ralkap CDF kan ralkap hna khatalei cun ka ti tawn bantuk Bawi Su ralkap hna pathum an nunnak pe mi hna ngaihchiat pinak bantuk kan thanh cia lem lo, thanh cia lo na tiin atu lio cun ho po lai mi thinlung ah online ah aho paoh nih share ne tuah, aho paoh nih an hawile zong nih Facebook kip ah an thlah, an i share cio mi si, ngaih rak share cio, ngaih share cio mi si. Ka chim bantuk khan kanmah zong hi kan kanmah pathum zong hi angki nak te kan rak thutnak a si. Tuzan ah nan rak pekmi vialte phaisa hi tua thong li dengmang reng lo a chuak cang lai. Hi ma hi an tin tantak mi na family caah khan thaizing ah kan kuat colh te hna lai timi te kha van chim ka duh. Kan i lawm tuk. Paris van kan pe piak nangmah sin caan ka van pek. Okay, kan i lawm tuk. Atunai ka pasiang na chim bantuk in khan Mualcin te chung cu nan rak ṭhawng bak. Mualcin chungkhar he ka theih ka rak thei bal lomi an si kei mino ka si tikah khin ka thei tuk nain tuzan Research tuah na hau cang lai Paris. Mualcin lei kha. Research ka tuah sang hau le natein tuzan e Mualcin ka van theihmi cu a ṭha ngai. Nan rak ṭhawnnak bak in maw nan rak langhter kan lawmhpi tuk hna a si ahcun donghnak lei bik kan lut le maw question a donghnak lei bik caah Pastor Zam Mang Tuten hi biatak te phaisa a thomi zong an um. Maw cucun kumkhat fai lawng a si rih. I mean, sorry. Tuten hi phai tuten biatak tein phaisa an kan ten i kumkhat fai hrawng lawng hi si rih i maw cheukhat hi a pe rih lomi zong an um. Cucun cheukhat a sau tuk in a pe cangmi zong an um. Mah tikah hin zei bantuk lungput in dah kan ngei ve kan ngeih ve awk a si timi hi le mah phaisa hlut lei in hin maw zei bantuk lungput hi dah ngei ve usih ti hi nangmah nih na biatak in maw na ruahnak he na kan share ve law kan duh tuk ko le a herhmi paoh na chim duhnak maw? Mi phaisa kan thawh tikah kan bawmh hna ti phun i ruat ruah ding a si lo. Kan bawmh hna timi cu kanmah kan ca si lo cu mi ca rian a ṭuanmi kan lo cu. Atu cu kanmah kan ca dawh a si cu. Hakha le Halkha peng aa ṭhen kho lo cu. Cucaah cun CDF Hakha timi cu a Halkha ta lawng kha si lo. Zokhua peng ralkap zong CDF Hakha. Mi peng ralkap zong CDF Hakha. Senthang peng ralkap zong CDF Hakha. Mi ko kan fa kan nau zong CDF Hakha. Atu kan ceihmi hi phaisa va hlut phun phun khi si lo. Kanmah bak si. Kanmah chungkhar ca i rian kan ṭuan bantuk khi si. Cucaah cun atu ah hin kan fian hau. Keimah le ka chungkhar hi CDF Hakha kan si ve ti kan i fian hau. Midang pi kan va bawmh hna khi si lo cu. Kanmah kan inn i him nak ding ca dawkaw kanmah nih kan ṭuan ve khi si cu. Kanmah kan khua him nak ding ca kan ṭuan ve kan si cu. Cun atu zan a rak pemi zong CDF Hakha kan hlut hna tiah ruat hlah u. CDF Hakha kan si caah ka rian rimrim a si. Hihi cu keimah le ka chungkhar ka kan rian rimrim ve zong a si timi lungput cu kan dihlak te Hakha myo fale nau siah mi e peng siah Senthang pengpi siah Zokhua peng siah kan dihlak te kan ta a si. Ownership thinlung hi hihi kanmah ta te rak si midang ta pi khi kan va bawmh hna khi ti khin ruat hlah usih kanmah kan ta cha te dak he tiah kan cin mi kan anṭam te kha kanmah nih dak ti te kan toih a si ti te kha kei cu i fiang usila ka duh ka bantuk kan fian ahcun vei sian lo timi zong kan ngei lai lo Tuzaan ah hi kan tarpa vei nih Rungtlang authawng nih an van sawm ve cata tiah thawng te an rak theih i teiman an van thluk mi kha vei keimah ka si ruangah si awk si lai lo kan zapi te kha hihi kanmah kan ta a si ca tu ah kan hon thawh tinak thinlung te he hi nan thawhmi kha hon ruat u ti kha ka van sawm fawn hna. A pe rih lomi zong a ra laimi ah hin Halkha mei an kan duah piak sual a si ahcun kan celh te lai lo caah atu te hin ral a teimi Hakha CDF CDF Hakha a si hnga nak ding caah dirhmun kan lak a hau. Kum zeizat dah hi ral hi kan i rauh rih lai kan thei lo. Kum khat a va rauh zong ah kan thla thawng hlah usih. Kum hnih a va rauh lai zong kan thei lo i kan tei tikah kan tei te ko hna lai. Kan i biatak lo cu kan tei fawn hna lai lo cu. Tei kan duh hna si ahcun teiman kan thluk a hau. Tuan ah tei kan duh hna si ahcun fak deuh in teiman thluk kan hau ti kha hi van sawm kan duh hna. Hi tuzan ah hin mehe vaurawng khi aw ṭha ṭha muidawh tete an um ka ti nain dah ngai. Hika ka fale he Harris a sia hniak hniak sia mi hi mi hi ka hi muidawh bik nan um hi tlangval pawl nih thei hna seh tam tuk view view tuah tu nan ngei tung ha tu hi vei nanmah pahnih tluk i lai nu dawh timi hoi na hi America chung zong ah Ka hmu bal hna lo cu. Pathian nih dawhnak te an pek mi hna, aw le zai te an pek mi hna zong hi miphun ca na van hman hi ka lawm tuk ka fale. Aw awi zong kan hmuh lonak a sau i hi Jacob pa hi Bawi Siang le lam tu cu kan nih he khuathlang lei zong kha tlawmpal te kan i su le si ti. Kan van i sulh ruang kan van i chawn ta. Delhi na tan nak la chim hau te le ma le. Na bia kan let ma kho ah? Oh, na ka leh kho kan i lawm tuk. Bia na leh. Paris tlawmpal te update interrupt kan tuah ta lai. Ya cun lawmnak sa kan te. Paul Tluang Peng. Paul Tluang Peng nih dollar 100 na rak mi tha te kan hmuh kan i lawm tuk timi te kha lak van tan ka duh. Paul Tluang Peng sa peng. Springfield an church chairman sa kha. Oh, sa ta kan i lawm tuk kan i lawm tuk siseh Paris nangmah. He kan i lawm tuk atu nai Pastor Zamang Mual chin a van chim bantuk in khan tu van a chimmi nih khan thazaang tampi nan an lakter hna ti ka ruah. A cheu khi cu eh Hakha CDF ralkap lawng kan bawmh hna tin khin an ruah na tein a taktak kan ruah dingmi cu kanmah le kanmah kan i bawm ti he ruah ah hin thazaang tampi zong kan rak lak ṭhan ti ka ruah. Kan i lawm tuk na biachimmi a ṭha tuk na khuaruahnak zong he a mak bak na cungah lunglawmhnak tampi ka ngei macun upatnak tampi zong kan pek fawn. A si ahcun a donghnak bik ah hniang hniang kan hlasa tu hniang hniang hlasak ṭhan ding kan sawm. Hlasak hlan te ah bia pakhat tein hal ta ka duhmi cu tu Hakha CDF ralkap pawl caah hin bia tlawmpal te na kan cah piak ta ti kan duh ngai mah kha thazaang zong rak kan pek piak mah kha kan duh ngai caan kan rak pek ta. Se atu kha Paris te bia na hal mi kha na thiam tuk atu he CDF a kan zoh mi kan nau kan nau le te pali panga an um ti mi te kha van chim ka duh kan far le zon ne tel cun tlangval nungak kan ralkap hna an um ti mi te kha a hniang bia van chim hlan te te tuzan video kan tuah min um ti mi te kha van chim ka duh na thiam tha kan lawm. Hmasabik ah atu kan ralkap pawl sinah lawmhnak vun chim sat ka duh. Nanmah he nanmah um hna atu ah hin nanmah hi zeitila hi bantuk in i pe hlah u law kan ram hi a ṭhangcho kho lai lo tiah ka ruat kem nih. E hmailei zongah lungdong lo tein lungsau tein i zuam chin u ti kha kan vun sawm duh hna. Lawmah vialte siseh. Kan i lawm tuk. A si cun hlasaknak ding ah kan i sawm ṭhan cang. Pathian velngeihnak hi um hlah sehlaw ruahchannak kei caah a um hnga lo. Harsatnak in a khatmi vawlei ah na beidong in kei ka um hna. Sihmanhseh a dawtnak thawngin ruahchannak a ngeimi ka si. Ka sining vialte hi Jesuh nih a hngalh. Ka zeizong vialte Bawi Jesuh ka chungah a um. Pathian velngeihnak hi hngal hna sehlaw vawlei ah thleidannak a um hnga lo. Milian mirum an thil ti khawhnak hi a vel thawng a si an ti hna. Sihmanhseh Bawipa tel lo cu chikkhat zate lawng an rak si. Ka sining vialte hi Jesuh. Lawmhnak hi mi tampi nih an hmu ko. An co i a tep zong an tep ko hna. Sihmanhseh Bawipa aa tel lo ahcun cu an hmuhmi lunglawmhnak cu Mitthep kar ah an hung zau i pakpalawng menmen ah an cang. Ka sining vialte hi Jesuh nih a hngalh. Ka zeizong vialte Bawi Jesuh ka chungah a um. Bawi Jesuh ka chungah a um. Wow, thiam tuk. Hniang hniang tuzan hla nan ka sak nan kan sak piakmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu uh, kan pa Chan Thang nih uh, bia tlawmpal te chim ka duh te biachimnak tlawmpal te caan kan rak pek lai. Perry caan na van ka pek ca ka lawm. Tu nai ka van kal hlan te tu nai sisian lai ka van thlahmi chanbaunak te kha chikkhat te van nawl tak kan duhmi hna cu caan ka lak te ai manh lo pi ah a kal sualmi tete kha um pah ṭheo caah khi turio kan caan cu mah le pumpak rianṭuan cio siseh, cun mah le rian herh cio ṭuan mah pu siseh, caan ka tim te ṭhutmi tete zong kha um pah caah i timhtuahnak technology audio le zong seh chambaunak tampi um lai caah CCN lei thazaang petu kha chanbau lak tein le khi tlamtlin lo ngai kan in chiahnak nak cung khan tlawmpal te nawl kan van duh hna. Cun atu bantukin kan Laimi chungin kan pa dirhmun thlarau lei zong siseh, miphun lei aiawh in a dawtu pakhat Reverend Za Mang Mual Cin nih tu bantukin Rungtlang Au Thawng ah kan dirpi tikah pumpak in upatnak a pek. Ani hi pumpak in caan saupi hmunkhat zong ah rianṭuan ṭi khat kan si. Pa can zong ka ruah i u can zong ka ruah i hi hawikom zong ka ruah i tu bantukin kan i hmuh ṭhan tikah ka lung a leng. Ngaih zong tlawmpal te ka thinlung te kha phundang te um. Tu bantuk ka amah i biachim caan paoh hi ngaih khawh ka zum ṭheo tawnmi pakhat si. Kan pa dirhmun pakhat in ka ruahmi si i a hlan lio kan dothlennak a si hlan zong hin CNLD hei ti bantuk pawl zong kha pumpak in riantuan Khrihfabu riantuan lakah he tiah hi rian hi cu kan ti awk si hi bantuk pawl cu tlang kan au awk si tiah he tiah kan pa le te chungin ka zoh lengmang hna a au kho bikmi kan pa pakhat ka hmuhmi pakhat si. A leng ah atu bantuk dothlennak van phak tikah pa can dirhmun in kan Laimi miphun dirhmun in atu bantuk kan dothlennak Min Aung Hlaing hi cu a ruahnak te a cal ngau deuh a cal a kau deuh lo ca si men lai dak te a ruahnak kha a van bi deuh ca khan kan pa nih a ruahnak te kha kan ho paoh nih a ruahnak te kha kan van tei ca hi bantukin dothlennak ah atu bantukin tlang au len le a aw a khuanmi tete le a aw aan te ngaih lengmang tikah upatnak tu kha tamlak te ka pek ti tu kha hika hmun hin chim ka duh. Nan biaruahnak tete kha ka van ngaih caah keimah pumpak in biahal ding kha ka ngei tuk lem lo. Bia ka van hal cun caan sau tuk lai caah kan biaruahnak zong hi a sau pah cang caah pumpak tuk in hika hmun tein Rungtlang au thawng thazaang kan pek lengah nangmah tuzan i tlang na kan au piaknak thawngin fangkhat fanghnih te CDF Halkha dirkamhnak ding caah tamlak te a chuak ṭheo lai te zumhnak ka ngei caah pumpak in hika hmun tein hello kan ti upatnak kan pek ti tu kha hika hmun tein van chim ka duh ko. Perry caan na van ka pek caah ka lawm. Siang zong siseh ka a ṭhumi a kan ngaimi te vialte khuaza ram kip in a kan ngaimi vialte hika hmun in upatnak kan pek hna. A luancia caan an CDF Halkha vialte nunnak thap in a ummi vialte le nuntak thap in a kan kaltakmi vialte siseh chungkhar lei ai chungkhar lei zong nan ngaihchiatnak hika hmun te kan in hrawm hna ti ka chim bu tein kei ka caan cum cu ko seh. Ka lawm tuk hringhran. Kan zohtu vialte ka lawm. Cun Perry na caan na cungah caan kan van pek ṭhan ko. Ka lawm tuk hringhran. Bia na kan chim piakmi cungah kan i lawm. Si ahcun mah kha kan mah vial kha kan biaruahnak cu si lai i tuzaan ah kan telpi khotu Pastor Zam Mang Mual Cin zong siseh, hla kan sakpiak Hnian Hnian zong siseh, caan na kan pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan ram nan miphun nan dawt hna caah atu zong he caan nan ka pekmi si. Kan i lawm tuk. Pathian tu na lat in thluachuah an pe ko hna seh. Cun tuzaan ah kan telpi mi ramchung ramleng ummi u le nau nu le pa nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmaizarh zong siseh, nan caan nan kan pe peng than ko u tin kan i sawm hna. Atu Rungtlang Au Thawng nih live kan rak thlah than te hna lai. A si ahcun mah vial in kan live cu kan donghter hna lai i mangtha tuk hna u.